Iran la egbe, ọ sẹtin wu. Ufẹn ughe. Te ọ ma winna ghe okhuo, do khama ẹn wẹ sẹ obọ. Jesu rọ bọ nẹ, ivẹ ni ẹvbo wẹ. Wa zẹ vbe ima rẹn. Ogie ọmọ sẹ obọ ra vbe khin. Iyimade. Wa tọ kpẹẹ na. Uwẹ wẹ, emwi ne ima vbe ẹvbo ima na kpokpo, a ma he ru ẹe nian. Rhunmwuda ọnii, okhian ghẹghẹghẹ ne ima dee khian na, ọ ma khẹke. Ọ ma khẹke, ke ban kpa nian, ọ te a mwẹ eke ne ọ rrie owa na, vbene ọ khama ruẹn ne ọ ke a kpa yan owa rre. Ehọ na. Ẹhẹn, ọ de nene mwẹ. De nene u vbe tobọ wẹ gu mẹ guẹ guan. Gie mwa tọ kpẹẹ. Isẹ. Gie mwa tọ kpẹẹ. Isẹ o. Erriọ u vbe kpẹẹ a? Hẹn? Iye ẹdẹ gui. Ma ọ gui a biẹ ra hin nian ne ọ ghẹ gui. Ọ khẹ wẹ, ọ gualọ wẹ sin. Made, uwẹ wẹ emwi ne ima ru kpokpo vbe ẹvbo ima na, a ma he ru ẹe nian. Avbe okhian ghẹghẹghẹ ne okhian na ma khẹke. Uwa, ọ ma khẹke, odẹ ne ogieva. Ẹ kha wẹ ovbi enogie ẹre u khin ghe ra, ọre enogie ẹvbo na. Ne u gha yu uyinmwẹ ne ọ ma khẹke, ra ne u ya yu uyinmwẹ ne ọ ma khẹke. U gha miẹn ne ọ sẹ ruẹ odẹ ne ọ diẹn ruẹn, ọghọ ne ọ khẹke u rhie nẹ. Ke okpia ke okhuo, ọghọ ne ọ khẹke u gha rhie ne iran. Uwa, ẹgbẹe mwẹ họn wẹ ẹdẹ ọkpa erriọ wẹ, Imade wọ na, ọ ma wọ na sẹ. Baba, wẹ ka imẹ ye vberriọ ni, I ye tie ekhue mu uwa. Vbene u ta ni, gie a ye rriọ. Ọghọ ne ọ khẹke wa rhie ne erha. Wa khian kpa wo, wa tama ẹn, baba, I de o, khẹke ne I rhie. De ne ọ na tama wẹ, wẹ gha yo nọ, u wa la owa. Hẹn? Wa sẹ emwa na nu rre, u ma wo, unu rhie, wa rhie ẹdẹ ho, ma ghi rre. Baba, la ẹgui. Ọma, egui, a khian. Wẹ sẹ, baba. Erha mwẹ a tọ kpẹre. Isẹ. Iye kọe. Mẹ wẹ sẹ. Iyimade. Wa tọ kpẹre na. Ovbi ẹvbo, Iyimade. Ọ ladian ban na nẹ, ọ wẹ irẹn khian ya miẹn ọse irẹn. Avbe ọsuọmwa rẹn na suẹ. Te ọse ọre ne ọ ya miẹn. Ovbi ẹ. Wa fi okun ne okhuo. Ẹn. Ke nọ na. Nene iran ye vbe. Ne mẹ lahọ, wẹ te ibiẹka khian vbene iran rhirhi miẹn. Lahọ ghẹ fi aro owa gu mwẹ iran na erhunmwu nẹ. Irẹn ọkpa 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 ne ima mwẹ na. Lahọ wo wo na ni. Vbene ọ ke wa rrọọ rhie ya tama o. Ibiẹka khian vbene iran rhirhi miẹn. Ma, ọ rre khama ẹn wẹ I rhirhi miẹn. Irẹn na. Ẹghẹ kẹghẹ ne ọ rhirhi ya rre, wẹ ne ọ miẹn. Irẹn na. Uwa. Ọ ghe mwẹ kọnkọnkọn, ọ ghe mwẹ yanyanyan. Ẹkpo ne ọ wegbe o, ẹkpo gha wegbe, ovbi okhuo la. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa, wẹ ọ tie ima. Ẹmwata nọ, mẹ ọ gie na tie uwa. Wa tọ kpẹre, ogie mwa. Ẹmwata nọ wẹ mẹ ọre ọ wẹ na nẹ mwẹ uwa. Ma ya rẹn wẹ ukpo na, ọ vbe gba nẹ. Kakabọ nẹ. Ẹ na wẹ ne I ye uwa rre, emwi ne ima ru vbe ẹvbo ima na ukpokpo, ne a ya biẹ emwi dan ya ye otọ rre, ne ivbi ima ya mwa la odaro, ne egbe erha mwẹ gha rre ẹvbo, Kevbe wẹ de emwi okọ ghi ma ya muan. Ẹ na wẹ ẹghẹ vbe sẹ nẹ, ne a ya ruẹ, ẹ i wẹ ne I gie uwa rẹn. Tọkpọ gie wa. Wa tọkpọ gie wa. Ma to vbe ma rẹn. Ma vbe zẹ okan nẹ. Ogie wa tọkpẹ. Isẹ. Ogie ọgọ ye ogie. Ọ vbe ne wa ta na. Ne ẹdẹ na, ne ẹdẹ wa ma wa vbe a zi. Ẹdẹ ma vbe guan kan ne ẹdẹ wa. Ọ ma kherhe o. Wa tọkpẹ ogie wa. Wa ya ya mu. Wa ka ẹ. Ẹhẹn. Wa wẹ sẹ. Ọ khara yo mi ya. Wa tọkpẹ ogie wa. Wa wẹ sẹ. Ma ẹ biẹ nu sẹ. Wa wẹ sẹ. Ne unu wa ẹvbo wa. Isẹ o. Abeko ya mu gbe. Gha gbe, gha gbe o. Gha mu, gha mu. Ọ ma gha gbe mọ na o. Ọ ma gha gbe mọ na o. Gha gbe mọ na, ye, ye. Gha gbe o. Gha gbe, gha gbe o. Gha mu, gha mu. Ọ ma gha gbe mọ na o. Ọ ma gha gbe mọ na o. Ọsẹ mwẹ. Usẹdian. Ogie ne ọsẹ mwẹ. Ya ọsẹ mwẹ, tota, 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 tota. Wẹ sẹ. Bo khian, egbe vbo? Wa ye sẹ. Ah, I ka ta na. Wa unu miẹn mwẹ, ugie na tie mwẹ. I do miẹn wẹ, ọ ma kẹkẹ ne uwẹ sẹ mwa. Zẹvbe. Te vbe ovbi Enogie, ọnii rhie ma wẹ ne iran vbe khian yo khian rriọ, ọnii vbe do miẹn ọse mwẹ. I ma ta vberriọ. Ah, I ma ta vberriọ. Ọ ma bo khian. Egbe vbo? Ọ wa ye sẹ. Ogie ne ọse. La mu eni fua, wa vbe suẹn. Erha vbe iyuẹ vbo? Ah, iran rrie ugbo. Ọtẹn ẹvbo ghẹ Ezogie. Ọ ya miẹn ọse ọre. Ma sẹ a sẹ dẹ a. Erriọ nọ, ọ wẹ ne I vbe ladian ne I vbe do da tu wa. Ọ bo khian sẹ mwẹ. Aye. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. Ọ wẹ ne I tama wẹ. Ọ wẹ I hia dee do miẹn, wẹ iran lele mwẹ. Ọ wẹ ne I tama wẹ do gha kue. Iyi, do wẹ iran vbe do miẹn mwẹ emwi ne ọ rhia vbe nọ ra? Ọ ma wẹ ne ọ dee, ẹ i mu ọ do miẹn, ọ do tuẹ guẹ. Erriọ nọ, wẹ sẹ. Ọ dee, sokpan. Ọ ba ya. Ọsẹ mwẹ ne ọsẹ mwẹ. Wẹ sẹ ọsẹ mwẹ, wẹ sẹ ọtuẹn. Ke u mose. Wa vbe suẹn o. La ẹwẹ, u mose gbe. Emwi ne imẹ baba ọsẹ ọmọ kẹn, ọmọ ne u ya gu emwi ọsẹ ọmọ kẹn, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Irẹn wa ọmwa ne ọ mu ẹtin yan owa nene ikaro, ẹghẹ ọkpa rrọọ ne emwi iran ya lọghọ. Rhunmwuda ẹre na, ẹ a khuẹ. Emwi ne imẹ ọsẹ ọmọ kẹn, wa wẹ sẹ vbe ikaro. I ma ghi dee o, Osa ghẹ gun mwẹ dee o, I ma ghi dee. Osa ghẹ gun mwẹ dee ye unu agbo, I ma ghi dee ye unu agbo. Oghọghọ ẹghi ye, ghe ọyẹnmwẹ egbe mwẹ sẹ mwẹ. Ọmọ agbọn, ọmọ kpakpataki nọ sẹ mwẹ, kọ vbe mwẹ. Ẹko wa rhie yi ye mwẹ owiẹ na. Kẹkẹ nọ ye. Tota vbe mwẹ, tota ghẹ. I gha bẹghe wẹ, ko gha rhiẹnrhiẹn mẹ, I gha ru ẹmwẹ wẹ, ko gha rhiẹnrhiẹn mẹ. Ghẹ, ọ ma ne emwi ẹnrẹn ma ye, ọ ghẹ rre a na muẹn. Erriọ nọ ye. Usọmọ kẹn mwẹ nẹ, usọmọ yẹn mwẹ. Erriọ vbe ye ne erha. Wa miẹn kugba kẹghẹ ko gha rhirhi ima, ma gha ghọghọ. Vbọsiẹ, ma rẹn nẹ wẹ egbe uwẹ ne ovbi ima na, oghọghọ nọkhua khian lala igie owa na. Sẹ o. Kakabọ ẹre nọ wẹ a na ghi miẹn wẹ erha na ghi tọ sẹ, ọ na ghi miẹn agbọn na nẹ, ọ na ghi kpa rrie ugho rrọọ. Ẹ i vbe ne agbọn ọrọre ni, ẹ i rriọ khian gha ye. Mẹ rẹn vbe orhiọn mwẹ, erha vbe rẹn vbe orhiọn mwẹ. Ọ yi ma ghọghọ kugba kẹghẹ. Usi ma kẹ nẹ, usi ma ye nẹ. Isẹ ye. Isẹ. Isẹ ye. Ne ima hu ẹmwẹ ruẹ ma rẹn, ọ ma rẹn ne ọ hu ẹmwẹ ima. Iye, baba, ọ mwẹ emwi ne I te ru ne I tama uwa. Tae. Baba, I gha tae, sokpan ẹ i re na. Ọ mwẹ emwi ne u ru ne u khama ima, u gha tae, sokpan ẹ i re na. Ne emwi gia ta vbe na? Baba, wa gha sẹtin gbe orhiọn ke otọ, ne uwa ya deba mwẹ wẹ emwi ne I ho ne I ru na, ọ gha ma ne ima ya. Nẹmẹ, imẹ ke ne ọ rhie, imẹ ke ne ọ ke dee, oduẹ ne ọ ta na ma vẹ mẹ. Ẹ do mu ọmọ orhiọn yi deghe. Ugbẹn vbe uwu ẹghẹ gu ẹre ta baba, vbe ya dẹdẹ mu ẹhẹn. Orhiọn mwẹ ma ghi sẹ otọ. Iye, gbe orhiọn ke otọ, emwi hia gha ma. I gha tama uwa, sokpan ẹ i re na. Ika ne ọ gie emwi hia ma o. Isẹ. Isẹ. Ẹghẹkẹghẹ ne u ya rẹn wẹ ọkọ wẹ nọ rre, u gha khama ima. Ẹ baba. Ma rre emwa na nuẹn. Ya ye emwi ne ọ maa nọ. Ẹ ye emwi ne ọ maa nọ. Iye gie wa muẹn. Ma. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Enogie gha tọ kpẹre. Isẹ. Wẹ ọ gie na tie ima. Ẹmwata ne ọ mọ tie uwa. Wa do khuẹn. Wa bu khian. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ne a ya ru emwi ya na ru vbe ukpo. Ma mu egbe nẹ. Ogie mwa gha tọ kpẹre, ma hia mu egbe nẹ. Akhuẹ na, a ghi bu aro ẹdẹ na bu na, khian ya viọ emwi gha rrie ọghọghọ hẹ, na khian wẹ ni. Ma mu egbe. Ma mu egbe nọ nọ. Ọma, ma mu egbe. Uwẹ ọma. Wa tọ kpẹre. Wa ya wa wẹ ẹse. Wa tọ kpẹre, ogie mwa. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Dọmọ, wẹ mẹ gọ ni, a vbe tọ ni fo nẹ, a mu egbe nẹ, vbene ka ru ukpo, ọ na bu fua. Ne ni guọ gie mwa, lahọ, gie mwa, erha Idomi, wẹ mẹ ghẹ Ayosogie, ọ gun mwẹ guan. Ne ọ ta, I ya to, ne ọ ta a die guan, ne ọ tobọ do ru mwẹ khẹ etẹn ne ọ kha, sokpan, ẹ tie ọghẹ, mẹ gbe rọ kẹkẹ, ọ ya mwẹ gbe uwa, do gu guan gie mwa. Ẹmwẹ ne ọ khare nọ wẹ, ọ wẹ, irẹn vbe sẹ okpia nẹ ghẹ Ayosogie nọ. Irẹn sẹ nẹ okhuo. Ẹna wẹ, tobọ wẹ rhie na, ẹna wẹ, a wẹ irẹn ke te rre ovbi ogie mwa vbe Imade. Ẹna wẹ mama. Ọ ta nẹ, ẹmwẹ ọ de, ẹmwẹ a ye wẹ. Mọto wẹ a do koko ogie mwa guan wẹ, ma do sobọ vboro. Ma la wẹ, ovbi wẹ, ẹmwẹ Imade nọ wẹ vbe ọ ye ẹn. Iyẹn ne ọ ma ni khin. Owẹ, ovbi Imade. Ogie mwa tọ kpẹre. Te uwẹ họn vbe ima vbe ovbi mẹ guan. Ẹmwẹ ne uwẹ do ka khama Enogie na. Te uwẹ họn vbe ima vbe ovbi mẹ gba ta wẹ, ovbi mwẹ wẹ irẹn sẹ ne ọ khian rrie okuo. Iran wẹ, iran tobọ ẹre do rrie ogie na, iran wẹ, ẹo, ọ khẹke mẹ ne ọ kha mwẹ ne I ka do khama ẹn. Uwẹ họn vbe ima ta, ọ wẹ na bu iyeke a do ta. Rhunmwuda emwi ne ọ rre imẹ ekhọe, emwi ne ọ rre imẹ ekhọe, ẹ i wẹ do tama ogie mwa na. Rhunmwuda ovbi mwẹ ghẹ Odudu, ọ tama mwẹ sẹrriọ wẹ, irẹn khian die ẹguae, irẹn do khama ẹguae wẹ, irẹn khian rrie ovbi ẹguae. Ẹ na wẹ ne ọ si egbe ni tobọ mwẹ a do ta. Wẹ na iyeke a do ta. Ẹo, ọ wẹ ta, ọlọkpa wẹ ta. Ẹo, ọgho mwẹ, rhunmwuda enu wẹ họn, ẹ wẹ do ta na. Mẹ, wa zẹ. Akpata. Mẹ ye vbe tọ kẹrẹ, wẹ ye vbe tọ wẹ. Ọgho ọkpa wẹ va ya. Ẹo, ẹ ni rhie mẹ mu egbe, wa mẹ a do ta, ye wa vbe dọ wa do ta ka o, ọ do a ta mẹ, ọ do a ta mẹ gua. Uwẹ tie a. Ọsẹ vberriọ. Ne uwa tota. Uwa ere nọ. Do tu wọn ma. Wa da họn gie. Ah, wẹ tie a. Wẹ da sọn. Wa tota, ọ wẹ deghẹ ofigbọn ma mu obubu. Ẹ si ẹzọ. Ẹ si ẹzọ ne sunu ọ mẹ. Ẹmwẹ ne uwa ta ehọn. Sokpan, a gha ye ọmọ ye ọviẹn, a gha ye ọmọ ye ọmwẹ. Ẹ i ro na zẹ vbe dọgba. Ẹmwẹ ne uwa khare. Ogie mwa dọkpẹre. Akpata, te a di mẹ ma wẹ na. Wọ ye vbe khian na. Wọ ye vbe khian na. Akpata. Akpata. Danmwehọ, wẹ i danmwehọ. Akpata, vbene irẹn tọ ghi, wẹ ghi vbe tọ wẹ. Ẹ vbe ima rre guan na, ẹ vbe imẹ mu egbe owa mẹ a do ta, ye wa vbe na dọ wẹ tọ. A ghi vbe ma wẹ. Wẹ, ẹguae a ye na, ọ ka vbe wa khin ẹvbo na, a gbe ẹzọ, ẹguae do gie mwa. Ne ọ gbe ẹzọ. Ẹ Akpata. Wẹ ye vbe khian, Akpata wẹ ye vbe khian. Ẹ i mu ye vbe khian, ẹ i mu ye vbe khian. Wẹ i tẹre wẹ, Ọma, ọma. Akpata. Ọra. Iyimade. Wa tọ kpẹẹ na. I ya khama ruẹn wẹẹ u tie owẹ gun mwẹ sẹ Iyimade, ọ ma rre do khuẹnnẹ mwẹ. Ọ de nẹ mẹ, I tama rẹn ne I wu mẹ muẹn. Ọ de. Kọ baba, kọ ye. Iyimade. Kọ mẹ. Baba, emwi eso te rrọọ ni, ọ ni bu uwa rẹn. Sokpan I ma rẹn vbene I khian ya ta ẹre ke ẹghẹ ne a dee. Ovbi mwẹ. Baba. Mọ erha. Iye ne ọ biẹ ọre na khin. Emwikemwi ne u rẹn vbe ọ ru orhiọn ne uwa unu khama ima. Ka, de na vbe mu lẹ ẹvbo yi. Baba, I wẹ ne I do khama ruẹ wẹẹ, I ghi re ọvbokhan, I sẹ ne ọ rhie ọdọ rre. Ẹ i wẹ ne I gu uwa rẹn. Wẹ ghẹ sẹ nẹ, ne iran ya vbe ọdọ rre. Uwa vbene okpia ghi miẹn egbe nẹ ra? Baba, ẹ o, mẹ nene okpia. Sokpan I na wẹ ne I do khama ruẹ wẹẹ, okpia ne ọ jọ osa yi, ẹ i re ọnii ọnrẹn. Imade. Baba. Irẹn ghẹ ọvbokhan kherhe ẹre ọ khin, uwẹ vbe da dia agbọn na. Mu tama ruẹn vbe mwẹ. Ma miẹn vbene uwa ghi ma na ya fẹfẹfẹ agbọn na, ma ne emwa ne agbọn na, orhunmwu ọkpa i rrọọ. Irẹn mwẹ emọhan ne Osanobua vberriọ. Adam hera. Orhunmwu ọkpa i rrọọ ne ọ mu Osanobua vbe orhiọn. Wa kha wẹ ọmwa ne ọ mu Osanobua, ne ọ ye Osanobua yi, ẹre ọ ne ọ yayi. Mama wa mu ekhọe ma wa ma egbe, a wa mu ekhọe ma ma egbe vberriọ. Ẹmwẹ ne u ta ehọn nẹ, vbene wẹ usẹ ne ọ rọnmwẹ ọdọ, ẹmwata nọ vbe mwẹ. Usẹ ne ọ gele rọnmwẹ ọdọ. Vbe ẹguae ghi mẹ emwa na, ekhaẹmwẹ mwẹ eva, iran vbe gha ye ọkha wẹ iran ho ne ọkpa vbe usun vbe iran rhie ruẹ zẹ vbe amwẹ ọnrẹn. Baba, I ma kue yọ. Ma kue yọ. Wa ta na. Iye, I ma kue yọ. Wẹ sẹ nene ọ sẹ mẹ ye labọ a. U danmwehọ vbene ọ gu wẹ guan na. Wẹ, ne uwẹ na wa miẹn na, wa gha gbe emwi, a gha go, ohọn Osanobua, ohọn Osa, ohọn Osa. De eke ne a na miẹn ohọn Osa? Ikinnegbe na, ẹ i dọmwadẹ ọghẹ ghe egbe. Ekhe dọmwadẹ ọghẹ te ọ su ebiebi, ne iran ya mu ivbi agbọn ẹre, igho iran ya khuan. Ọ ma gu ọmọ u danmwehọ. U miẹn mẹ ne I ta na. Egbe iran ya mu ẹre, iran sẹtin mu ima ẹre. Iye, I ma kue yọ. Sokpan irẹn mwẹ ne uwa khẹ, I ma kue yọ. I ma na miẹn okpia ne ọ jọ osa yi. Iyọn mwẹ, okpia ne ọ Josa ye mẹ yan mwẹ. I ma na miẹn ogbegbe vbe vbọ yi. Iyọn mwẹ ọdọ. Ọvbokhan ma. Nana, ẹdẹ mẹ he nọ ta ni, ne uwẹ wa ta vbe avan, I wa kakabọ jọ obọ yọ. Rhunmwuda, usun ẹbe kha mwẹ wẹ na, ọkpa khian rrọọ ne ọ khian kha wẹ, iran rhie ọmọ na yẹn ma vbene uwa kha hẹ, ne ọ do a fi obọ gbe ye udo. Ne uwa wa ta na mẹ ye obọ yi. Imade. Wa tọ kpẹẹ nẹ. U bu wẹ. Ya gbe uri nẹ. Iye ọmọ obọ ne ọ gha miẹn ọkọsẹ gbogbo werriẹ khẹ ra, khama rẹn wẹ ogie ne ọ da gbe ne ọ da mu, ẹ i khin. Emwi ne ọ ru vbe tie mwẹ vbe ẹdẹ na gha wẹ vbe danmwẹ, ọ gọn vbe egbe sẹ mẹ ra? Ọvbokhan nọ nẹ, lahọ. Ọvbokhan nọ, lahọ nẹ, jabọ. Lahọ baba. Jabọ ọvbokhan nọ. Akpata khian dan mwẹ rre. Ọ khian si mwẹ vbe akpata. Mẹ, vbọ sunu? Ne akpata ya rẹn sẹ yọ wẹẹ, I khian ru emwi nẹ, I ho ne ima suẹn ye ovbi enogie. Ogie na ku, ọ na ku yọ mwẹ. Ne ọ ya rẹn nian ghe mẹ suẹn ye ovbi enogie nian. Ọ na mudia ghe akpata wẹẹ, irẹn vbe ne irẹn vbe rhie, irẹn khian vbe suẹn ye ovbi enogie. Ah! Mẹ, vbene akpata na rẹn wẹẹ, a danmwẹ mẹ ghe yeye. Emwa ni danmwẹ vbe okuo ni mẹ yo, I kọmọ obọ ya kẹga. I te lọke ya fẹ, o ẹvbo, I te lẹ ya fẹ fo. Vbene akpata ma rẹn, ẹrọ, na vbe khian danmwẹ wẹ iran lele mwẹ suẹn ye ovbi enogie. Akpata. Mẹ wa fi okun, mẹ. Wa fi okun ne ẹbo, mẹ. Hai. Ẹ ta gbea. Akpata, I ka ta ẹmwẹ akpata na. I ka ta ẹ. Irẹn te ku yọ nẹ vbe ogie mwa. Sokpan na ya do ya mẹ wẹ ta, a ya do a suẹn na nian. Ọ na wẹ ima va do suẹn yọ. Mẹ i te mwẹ nẹ, ọ gu mẹ do a suẹn mẹ ta, ọ wẹ mẹ ta ọ ma gba. A ni khin, a akpata yi. Mẹ! Wa fi okun ne ọ bo. Mẹ, a gbe mẹ egbe. Ẹrọ. Ẹrọ na mẹ, ẹrọ. Ya kẹ mu wa, ya kẹ mu akpata wẹ. Ne ọ ke gbe ọsa ma ambulance, ọna ne irẹn do na. Ya wẹ mẹ. Ẹvbo khama wẹ ni guẹ. Ẹ wa sẹghẹ. Akpata. Mẹ. Ya libẹ ladian, ya ye ko ladian. Ya gbele rẹ ko gbele nọ kẹkẹ ode. Mẹ. Yọghi. Emwi ya fẹ ko ya ho. Asọrọ evba. Iya wẹ yi. Iya wẹ yi nẹ. Lẹ to. Iya wẹ yi. Ekene ọ khuakhua yin ẹre, mẹ ya bẹghe. Ekene ọ khuakhua yin ẹre, iran vbe biẹ. Iye. Mẹ ọ tie wẹ. Danmwehọ ye. Emwi ne mẹ ọ tie wẹ. Gba wẹ mẹ ne ima gha ta vbe ẹdẹrriọ, ọ na wẹ usẹ ne ọ rhie okhuo. Ẹ o, ghe ye mẹ ọ tie uwa vbe erha mwẹ, ẹdẹ na wẹ ghẹ sẹ ne iran ya rhie okhuo. Wa mwẹ ya fẹ ne bun iran vbe suẹn rhie okhuo nẹ. Ẹmwẹ ni, erha na gha rhie ọghe Enogie. Ọ na ya tama Enogie wẹ, ovbi iye sẹ ne ọ rhie okhuo. Erha mwẹ na mu ẹmwẹ ni sẹ ike Enogie. Ẹmwẹ mẹ wa vbe ta vbe owa. Ma ma gha ta vbe ẹdẹrriọ wẹ Enogie wẹ ovbi iye sẹ ne ọ rhie odọ. Ẹ, erha na wa rhie ọghe Enogie ya tama Enogie wẹ, wẹ wa rhie ovbi ẹre. Erha mwẹ na wa mu ẹmwẹ ni vbe siko. Ovbi ẹre vbe iran tie, ovbi ogie mwa, Imade. Irẹn vbe ya aro vbe gualọ ọdọ. Ọni, ẹ i tie wẹ ba na. Emwi ne I wa tie wẹ ba. Vbene erha uwẹ wa ya ta ladian, vbe ọghe Enogie. Erriọ ọ kha mwẹ na ghẹ uwa fi okun. Erha wa ya suẹn lele erha. Ọ wẹ ovbi irẹn ọghe ọ khian rhie ẹre. Erha wẹ ẹzọ ne kherhe. Ọ wẹ ẹzọ ne kherhe. Levba sẹ evba, iran ghi rhie ẹbo ya gu egbe wẹ, nọkpa wẹ iran gbe nọkpa, nọkpa wẹ iran gbe nọkpa, a wa ye na. Uwẹ wẹ uwa fi okun vbe ọbo nọ. Ee, ye. Erha uwẹ ọbo ẹre nọ. Ogie ọbo sẹ ọbo erha mwẹ khin o. Ne a ghi wa ye na. Vbene iran eva, wẹ iran wa vẹ mẹ egbe, rhunmwuda ọmọ ni ghẹ ovbi Enogie. Mẹ ma, imẹ tie uwẹ ladian mwa na wẹ ne I khama wẹ wẹ, ẹ ne uwa kie obọ rre. Uwẹ wa ghughe. Rhunmwuda ọ kha wẹ vbene ọ ghi ye na, ne a wa so vbene ọ gia ẹre. Ẹo, I ho ne u ya jo. Ya mu ẹvbo rrie owẹ, ovbi enogie. U rhie ẹre ne ọvbokhan wẹ. Ẹ i tie wẹ ba. Rhunmwuda mẹ ne I ye uwẹ, mẹ vbe vbiẹ. Mẹ a vbe ye uku gbagba, ya wa vbe gbalẹ ẹkun. I vbe ya khama iran wẹ, mẹ ọ biẹ wẹ. Ovbi mwẹ ọ khian rhie. A wa ovbi a rrie ovbi enogie. Ovbi mwẹ ota ye ukpẹko. Mẹ do a rre ogie mwa. Iye, ẹmwẹ ya fẹ ne uwa ta sẹ. Mẹ vbe ru ẹkẹ ghẹ a dee. I na wẹ, ne I wa ya mu ẹmwẹ na ma erha mwẹ vbe iye mwẹ. I vbe khama vbe ọse mwẹ so vbe uwu ẹre o, mẹ a khian o ne khian ko vbiẹ ya ghe ne ugbẹn so mẹ a tuẹ ẹwẹn ne ẹmwẹ sẹ. I ma wẹ eba mi o na wa ro Eko, ọ wa ro Eko. Ọ ro Eko. Ye, ye. A tie oku, oku ikhuẹn ni ọmwa. Udan mwẹ ọ ye. Mẹ ma vbe biẹ ọmọ ne ọ sua. Atalakpa ne ọ vbiẹ. Ẹ a ye obọ rhie kan ẹrhu na. Ye, I mu egbe. I mu egbe, I ke egbe wọ mwẹ ye. Erriọ nọ. Emwikemwi ne ọ da mwẹ yi vbe odẹ, ne iran rhie ovbi ogie mwa. Iye fian fua. Erriọ nọ. A tie okuo, okuo i sunu ghọ. Iye, imẹ mu egbe. Eja, iye, iran tie okuo ye, I mu egbe okuo. Ọ ma sẹ evba, erha vbe ne ọ wẹ iyẹn ọkha ni, ọ fia ota egbe. Emwi ne imẹ ru ne uwẹ ru, wẹ mu ọdakhuo ni. Ovbi enogie, wẹ wa mu ọda ẹre. Wẹ wa lẹga ẹre. I ke egbe wọ mwẹ ye. I ke egbe wọ wẹ. I ke egbe wọ mwẹ. A biẹ ọmọ ne egbe trust. Iye, erha mwẹ ikpakpa erhan ọ gu vẹ mwẹ. Iran wa wẹ ne eso ne ọ wa gba erha mwẹ ikpakpa erhan guọghọ iran. Ọ guọghọ iran. Iran vbe gie iran wẹ ọ na talakpa na biẹ ye. Vbene ọmọ na guẹ, ọ wa gie uzo izọmọ vbe ọha ni. Erha mwẹ wegbe sẹrriọ vberriọ vbe ẹvbo na. Ye. I ke egbe wọ mwẹ. Mẹ tobọ imẹ, egbe ma vbe wẹ mẹ. Ovbi enogie mẹ ọ yan. Ọ mwẹ nọ. Ọ kẹ nẹ ẹdẹ Osanobua gie a dia agbọn, vbe gie a dia agbọn. Iye. Unu ẹghẹ ya diọn. Ovbi atọkpọ. Erha ne ọ biẹ mwẹ, ọmwa ọnọ maa. I deghẹ emwi ne ọ si ne erha mwẹ na wẹ I ma na rre ima dee, evba kha ẹre vbe ẹvbo na. Igbinna ne erha mwẹ wẹ iran gbinna mẹ na, I deghẹ wọ vbe otọ, ẹkpẹn biẹ ọ ye ẹvbo. Ẹgbe ne ogie vbe ẹvbo ima na, te ima khian la ẹgbẹ ni. Imade, okhuo ne iran rre ye owa okhi. Okhuo ne iran rre ye owa, ma la ẹgbẹ ni. Erhan ne ọ wegba ya khuẹ. Ma sẹ odibo ẹre odọ iran khuiẹ khu, ẹ ma na wẹ ima lẹ odibo oko wa rre. Ovbi iyẹn ne ọ maa, ẹ ma mu rre. Vbe owa na? Orhu iyẹn ne ọ maa wa mu rre. Ẹ ma, ẹ ma kpe khian. Wa ta ẹghẹ o. Osanobua ta ẹse vberriọ wẹ kọmwakọmwa ne ọ ye irẹn ẹbibi odẹ. Ọ vbe ta ẹse vberriọ wẹ uwu ebe ne ọ wan wẹ kọmwakọmwa ne ọ mu ẹtin yan irẹn, ẹ dee. Ya ro ne u do deba ima, do ghe Osa, vbe kere ima na ghe Osa, a gberra dẹ ke evba ototọ erhan ne ọ rre evba. Ne I do gu uwẹ ya ghe Osa vbe ototọ erhan. Ẹo, ẹo, larre o. Wẹ i lẹ ẹvbo na ya fẹfẹfẹ, u na vbe owa na, ọ wa khian na do kpe orhu mwẹ nọ. A ho ku egban ne uwa. Osanobua gie ima die ẹvbo na, ne ima do kpe orhu mwẹ nọ ma. Ẹn, ẹ wẹ na bibi odẹ, u ma ghẹ owa na wẹ, u de wẹ ma gberra ogun wa. U ma dẹghe ogun a ga vbe owa na. Ọ si ẹe ne imẹ na rre, ne I do kpe orhu mwẹ nọ ma ma wẹ, ne u do rhie ẹdagbọn wẹ ne Osa. Ẹ o, larre o, uwu ni sa go gbe uwẹ abi uwu ne ogun gbe uwẹ. Ẹ o, wẹ di ọghe ne ẹmwata, wẹ ma dẹghe ogun vba nia. Ka ogun sọ ni, u ma dẹghe sa go vba. Ẹ? Wẹ, uwẹ afan nọ fun wa vbe na, wẹ ra mwẹ rre owa. A levba sẹ evba, ẹko wa sẹ ẹmwẹ ọyẹnmwẹ vbe na. Ghe ọre, eh? Ọ wẹ dọ ghe erha mwẹ, eya khu uwa eva, I khu uwa eva eva re. A gualọ uwa ẹmwẹ uwa. Ọ ghi yan na o. U mu orhunmwuyẹn ne ọ ma rre. U ma miẹn owa ne ọ kọ ghi ma wẹ orhunmwuyẹn ne ọ ma ma gu uwa mu arriodọ. Owa na gba wa miẹn ẹvbo ẹvbo na ya fẹfẹfẹ. Ẹrọ ọmwa ju uwa ye unu o. Wẹ ne unu ya ogun gbele uwa. Uye mu orhunmwuyẹn ne ọ ma rre. Iye eva ne ọ mu orhunmwuyẹn ne ọ ma, ya biẹ orhunmwuyẹn ne ọ ma mu uwa eva khian. Wa lẹ emwi gbe wa. Ughi yan, orhunmwuyẹn ne ọ ma i gbe. Emwa na zẹ vbene ima de khian ya ọvbokhan mwẹ, wa kpe orhunmwuyẹn ne ọ ma. Orhunmwuyẹn ne ọ ma, orhunmwuyẹn ne ọ ma ọ gbele uwa. Giẹgiẹ o. Erha mẹ wa kherhe vbe ẹvbo na. Wẹ wa khian dee, u na gberra nẹ. U ma te wẹ mu erha ne uwẹ ne ọ kẹkẹ ne u ya tuẹ. Wa wa yan vbe ẹvbo na wẹẹ, mẹ, ọ khian rhie ima de sẹ vbe ọghe. Wa hia fe, wa na suẹn aro ne ima ba. Wa na kun eba mi o, wa na kun iko giẹgiẹ vbe ẹkhokho. Wẹ ne ọkpa ne uwa ma rẹn. Mẹ gha rhie ima de nẹ zẹ vbe okhuo, ima de do biẹ mẹ. Uwu evba, mẹ i do a rre enogie. Wa ya rẹn fẹfẹfẹ wẹẹ, ovbi mwẹ ọ khian rhie ogie yan ẹvbo na. Unu ẹ, unu nọ kẹkẹ ni, wa miẹn vbe agbọn na. Ao, mẹ i gberra ima tuọ, wẹ sẹtin tu mẹ. A? Ọwẹ. Ọkhọ. Ọwẹ. Ọkhọ. Iran gele ta wẹ uwa mu erere gbe otọ. Uwẹ mu erere gbe otọ. Wọ mu erere. Esa sa mi ala. Ọ la wẹ gbe. Wa le mi wi wọ. Ọ ma dan. Gẹ mu ye ghe. Ọtẹn mwẹ. Izogie. Ọ rhie uvbi. Wo wa zẹ ra ni. Uwẹ ke Izogie wa khulo akhuo. Ọni ọtẹn mwẹ. Uwa khulo akhuo. Ọtẹn mwẹ. Wẹ, wẹ, wọn ma na fi obọ, wọn na fi obọ unu, lẹ yi wa ba gbọn. Ogun iwu ẹ, wẹ. Ọni ọtẹn. Sokpan wa suẹn lele mwẹ gbinna. Wa lele mwẹ gbinna, iran na wa tẹ mwẹ mu, ọba wa lele mwẹ fian vbe otọ. Hey, ovbi wa bi okun. Ẹvbo na. Iran wẹ mẹ sẹtin rhie ima de vbe ẹvbo na. Iran wẹ iran ku yi la ẹgbẹ ni. Iran wẹ iran lo mwẹ sẹrriọ wẹ iran ya vbe khin otọ ne ọ gbẹre. Iran wẹ iran vbe tie emwa ke ẹvbo ne ọ kẹre iran do a lele mwẹ. Uwẹ! Ọ na ye unu mwẹ mu ẹwẹn otọ baba. Ẹmwata! Ovbi mẹ! Ovbi mẹ! Vbe imẹ wa ye gha gbọn, vbe imẹ wa ye yọn, iran na ru wẹ vberriọ na. Ẹ o, wẹ fiafia ma. Wẹ ghi fiafia ma yeye, mẹ wa ye rre ma. A dobọ miẹn wẹ imẹ ra gbọn, wẹ ghi a da emwi na na da wẹ. A ma wẹ mẹ wa ye yọn, vbe imẹ fian egbe, ma miẹn okhuo ni. Wa rhie ẹre, ọvbokhan wẹ nọ. U khian rhie ẹre, okhuo ne Osanobua rhie nuẹn, ke emwi a ta agbọn nọ. Hey! Wẹ o. Baba. Yo wẹ la wa. Ọ ma na. Yẹ la wa. Baba, baba, wa na wa gbe emwi yọ mwẹ. Emwa na. Emwa na wa gbe gia wẹ yọ. Ọmọ ni mẹ viẹ ni jẹ ni ya viẹ. Iran na wẹ ne iran gu ẹmwẹ o. Ẹrọ ọ gbe iran ye, iran vbe iran o. Ina, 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 ni wẹ ye. Ọ gu mẹ ye wẹ gbe. Ina, wẹ na wa gbe gia, wa ye, wa na wa ye, wa ni lọ vbe kilo tọ. Mẹ mi ni ye. Ọ ni ya nọ vbe ẹvbo na. A gbe ekpo, a mu ekpo, ọvbokhan miẹn ekpo, ọ ye ekpo ku. Mẹ, mẹ, ẹ wa fi okun ya danmwẹ ukun, mẹ wa fi okun ya fian ẹvbo na. Vbe ẹvbo na, ya khama ẹn wẹẹ, emwa na gbe okpia na yi, ọ ma sẹ emwa na lẹla. Ma suẹn, ke ne ọ khuakhua yọ ẹre. Asọn dododo, awa asọn dododo, awa asọn dododo. Ivbi rre, mẹ ne uwa fiokun, mẹ ọ yan ruẹn. Emwi gha ya ba sẹ mwẹ nẹ, I lẹ ẹbo wẹ gha dee. Gha rre nẹ, I na rre nẹ, wẹ te emwi ba sẹ yan mwẹ. Da wọ ọkpa sẹtin khọmọ obọ yan kẹ ga mẹ. Ọna mwẹ lẹ ẹbo wẹ gha dee. Irẹn ne ọ gha kpata, irẹn gu mwẹ kpe igho. Mẹ ọ ka kha wẹẹ, ya rrie ovbi enogie, ya ya suẹn ovbi enogie, ne I rhie ne ovbi mwẹ. Ne I ya suẹn nian, kpatakpata na wẹ otọ rrọọ, kpata na wẹ rhie ladian nian vbe na tie. Mẹ ọ ka kha wẹẹ, ya ya suẹn ovbi enogie, ne I rhie ne ovbi mwẹ. Ne I ya ta nian, ẹre ọ na ladian gha kpata, wẹ ne ya suẹn ye ovbi enogie rhie ne ovbi ẹre Odudu. Ọna ya mwẹ lẹ ẹbo ya dee wẹẹ, wọn kpata gha wegbe, wọn ovbi ẹre Odudu, ọ ma wegbe yeye. Ye unu ye ovbi ẹre ya ye owa, ovbi ẹre Odudu, ye unu mu miẹn mwẹ kuọ ẹre. Ne ima gie emwi ne ẹkhọnrẹn. Ya gbe wa, gie ẹre vbe la vbe, ne ọ ghi khuọnmwi ya fẹfẹ, uwu nẹ sokpan na miẹn wẹẹ, ọ lẹ, u gie emwi ne ẹkhọnrẹn, ẹdẹ ovbi ruẹ ba. Ẹghẹ ne ovbi ẹre gha wu nẹ, ya ghe ọmọ ne ọ khian rhie ovbi enogie na. Ọna ya mwẹ lẹ ẹbo wẹ gha dee, asọn dododo, awa asọn dododo la, vbene I ta ẹre gie a ye. Irẹn ne ọ ghe Odudu, ne ovbi akpata, ya gie ẹre na khian, do mu mwẹ ye obọ. Giẹgiẹ. Ya fi ẹre, ya vẹ ẹre ovbi Odudu ne ovbi akpata. Ya vẹ ẹre, ya gbe, ya gbe, ya gbe. Ọrhuẹ obọ. Ọtẹn mwẹ Adesuwa, vbene I ka ta ẹbọ, Osanobua ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ, kọmwakọmwa ne ọ ji iyẹn yi, ẹ i bibi odẹ. Osanobua na vbe wẹ emwi ima sẹ vberriọ, ne ọ na gie ukpọmọ ukpa ne ọ mwẹ vbe agbọn, ọ na gie ne ọ do wu yi orukhọ ọghe ima, orukhọ uwẹ kevbe ọghe imẹ. Ya ro ne u do deba ima, Osanobua, vbe eke ne ima na ru Osa vbe a gberra ẹki. Ototọ erhan ọkpa vbe evba, ya ne u do deba ima. Erriọ nọ ọtẹn mwẹ, vbene ọ ta ẹban, Osanobua ọ mwẹ emwi ne a ga. Ọ ma, wa ru ẹse. Vbene uwa miẹn mwẹ na na, I rre odobọ mwẹ. Erha mwẹ miẹn iye mwẹ iran rre uwa, ya zin egbe ne iran rre nẹ, iran gha rre, I gu iran guan. A de iran na kue ne I gha dee, I gha rre. Ọ ma, ya gha hẹ wẹ. Ọ ma, wa ru ẹse. I ho ne u do deba ima gbe Osa. Ọ ma. Ọ ma. Wa ko. Ọ ma. Owiẹ, I na wẹ a gele nọ wẹ ọta na. Rhunmwuda, wẹ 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 vbe sikẹ gua o. Ekpaghuvbi ne ọ na wẹ Osa khian rọnmwẹ, iran ma na miẹn Osa rọnmwẹ ọmwa ọdọ. Uwẹ vbe ghẹ? Egbe wọọ mwẹ o. Ẹvbo hia tama ẹn, tama ẹn, ma zẹ khama ẹn, khama ẹn, khama ẹn. Ọ wẹ irẹn o. Ọ wẹ Osa iran rọnmwẹ. Ọ lẹ ẹvbo na ya fẹfẹfẹfẹ fo. Ọ ma miẹn okpia rọnmwẹ, ọ na wẹ ovbi Osa iran rọnmwẹ. Egbe wọọ mwẹ o. Ọ ma o, ọ ye mwẹ wẹẹ, avbe emwa ni rre na ne ọ kpe orhu irẹn ne ọ ma khian vbe ẹvbo na. Ọ miẹn ọmwẹ vbe uwẹ. Ọ suọ ọmwa ghẹ mẹ khin. Ẹ, u khin. Ma zẹ khama ẹn, khama ẹn, khama ẹn, khama ẹn, ọ ma ru. Wẹ uvbi ne emwi ne ọ rrọọ ekhọe, ọ ru. Ẹ i rhie ne ọmwa vbe tama ẹn. Ọ ma. Odudu. Odudu. La owa ne ologhe. Baba. La owa ne ologhe. Kẹgẹ. Kẹgẹ. Baba. La owa. Wa fi okun. Wa fi okun. Uwa fi okun gba tie ruẹ na. Ọvbokhan ma ebe na mi ya o. Ọvbokhan, ọ ma ebe na mi ya o. Okuo na ne u si na, mu egbe ne ọ ya gọ. Wẹ ne ọ ghe mwẹ kankankan, u ghe mwẹ yẹnyẹnyẹn. Agbọn na wegbe o, ẹvbo gha wegbe, vbe ovbi okhuo la o. Awa, wẹ, Akpata. Wa miẹn. U to ghe. Wa miẹn. Mẹ Akpata. Wa miẹn. U to ghe. Wa miẹn. Mẹ ne Iragbọn. Wa miẹn. Awa. Ugbako. Mẹ wẹ ni nẹ wẹ dẹ, ọ yẹ wẹ gba wẹ wa. Wẹ. O fo ghe. Uwẹ ghe ti wẹ sẹ mẹ. Wẹ ke gbọ, wẹ mẹ ti ye ye. Ẹ ti wẹ sẹ ti mẹ. Mẹ wẹ ni nẹ wẹ dẹ, ọ yẹ wẹ gba wẹ wa na. Wẹ. Baba, ẹyẹ ni wẹ lẹ. Ma wẹ. Wẹ ma wa mu ẹyẹ. Mu ẹ, ẹ gu ẹ nọ so. Mẹ ke sọ bo, a di wẹ. Ma wẹ. Lẹ, wẹ, u do. Ovbi mọ hia, ovbi mọ hia rrie, ovbi ghẹ ima dee. Ovbi mọ hia rrie, a wa wẹ mẹ ra, a wa ni bu mọ. Wa wẹ, mẹ ke sọ bo a. Wa, wa. Wẹ, wẹ, yes, okay. Wẹ, wẹ, la wa, la wa, la wa. La wa, wa viẹ wu. Ọgbẹ vbe dee o. La wa, la wa. Mẹ, avbe ni ta, ẹmwẹ ni ta ya wẹ mẹ. Ovbi mọ hia rrie ovbi ima dee. Ẹ o wẹ, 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 mẹ gbe wa kpata. Ke o wa wẹ mẹ a mẹ. Ma viọ ọda gbe, ma suẹ, ma suẹ gbe wo nẹ. Ike wẹ, ti ẹ de wa so nẹ. Wa fẹkun, wẹ do danmwẹ imẹ. Ire do danmwẹ, a ti re do gbo a. Uwẹ do danmwẹ imẹ. Ẹ danmwẹ mẹ re, mẹ re do gbo a. Wọ kọ bọ nọ kpenu ẹ. Uwẹ do danmwẹ imẹ. Ma ẹmwẹ, ma ẹmwẹ. Ya ne te ya sobọ yu aro. Wẹ, ma na kere vbe egbe ovbi enogie ye, Imade. Ofẹn ukhe. Wẹ. Ofẹn ukhe. Wẹ. I ya khama ruẹ wẹ, vbe iye rre agbọn, ovbi mwẹ, ọ ma rre Imade ye owa nẹ zẹ vbe amwẹ ọnrẹn. I sẹ agbọn na re. I ya sobọ ya vbe kata, I na sobọ yu aro vbe kata ni. U miẹn amẹ ve, egbe u miẹn amẹ ve. Mẹ. Ogbe tẹtẹ. U mu ogbe ne ọ ya yu ya da. Ọni wẹ. Ya gbẹn rẹ ko ya gbẹn rẹ ko de. Ẹ miẹn miẹn wẹ ọbo nọ kpenu zọ kpenu ruẹ. Ọnọ miẹn na. Ai wẹ nu kpa. Wa ru rrie. Dọlegbe a dee. Dọlegbe a dee ne u do gha rẹ. Dọlegbe a dee. Ne I khama ruẹ wẹ odukhun ẹ a tọlegbe ghe ẹ otọ. tama uwa. Ovbi Ẹfio rre ẹdẹ a gbe, wa i rhuọnmwi, wa rherhe yọ rre, wa wọn mwẹ, ọmọ eke ne ima rhie vbe akhuẹ. Ọ ma ovbi. Ovbi ẹvbo? Egbe ma rran rẹn. Egbe ma rran rẹn. Wa ya miẹn nẹ wa. Ẹ, ma ye mwẹ nodẹ. Ọse mwẹ ne ọse mwẹ. Ogiele ọse mwẹ. Urre. Ugie na tie mwẹ. I wa mianmian, imẹ i je, ni bun mwẹ, imẹ i je rre. Wa la wa rre ẹghẹ ne ima ma ọse mwẹ agbọn. Imẹ i je rre mu ugie na tie mwẹ. Ọ sunu na, gu mwẹ guan. Uwa wa miẹn na. Tọghe nọ hin. Ẹmwẹ rhọkpa i rrọọ. Sokpan, I wa tama erha mwẹ vbe iye mwẹ wẹẹ, ọ sẹ ne iran ya rọnmwẹ odọ. Emwi ne ọ ma ni hin. Iran na i gha nọ mwẹ wẹẹ, de I miẹn nene ọdọ nẹ. I na wẹẹ imẹ i miẹn. I na wẹẹ sokpan ọkpa nọ, ọdọ ni ho ni rọnmwẹ, ọmwa iyayi ne ọ wọn Osa, ẹ i ho ni rọnmwẹ. Ọmwa iyayi. Ẹn. Vbe igue na, mẹ ma miẹn ọkpa dẹ. Wa na miẹn. Uwẹ khian wa deba erha imẹ vbe iye imẹ. Ẹo, I ma deba iran. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ma miẹn ọmwa iyayi dẹ vbe igue na, wẹ a na miẹn. Mẹ wa vbe tama erha imẹ, erha imẹ wa vbe fi iyeke gbe mwẹ. Ọ wẹ khian na wa vbe deba iran, ẹ ma, mẹ te wẹ ọse imẹ wẹ vbe khin. Ọse mwẹ, I ma deba mwẹ ọrọkpa. Ọghọ ne ọse mwẹ. Iye mwẹ, ọ wa ya si wan yọ mwẹ, ẹrọ, ẹrọ, ẹrọ. Ẹ gele rrọọ, wa na miẹn. Ọghọ ne ọse mwẹ. Mẹ te wẹ ọse imẹ wẹ wa vbe khin, wẹ wa vbe deba erha imẹ vbe iye imẹ a si wan ni. Ẹrọ, ẹrọ, ẹrọ. Ovbi ne ọse mwẹ, ogiele ọse mwẹ. Ẹkpe mwẹ ye wọwọ. Ah, ẹ na gu iye ọma, a gha gualọ. U kha vberriọ. A gualọ. Ena ya mẹ oni Ogiele ọse mwẹ. Ẹ, u gbọngbọn mwẹ, u mose gbe. Erha ugua ya tian wan. U mose gbe ọse mwẹ. Wẹ a yẹn yẹn emwi ẹna. Ena ya mẹ ya wẹ mu wẹ. Wa deba mwẹ na, ọ, erha mwẹ ye mwẹ ma vbe deba mwẹ, wa fi iyeke gbe wa. Ire ma nọ. Wẹ wa vbe deba mwẹ na. Ire ma nọ, ogiele ọse mwẹ. Ẹdẹ ne wa vbe miẹn iye, wa tama iye gia gu gualọ, a miẹn, wẹ tama wẹ ọrọ. Ọma sẹ. Uvbi. Ọma. Enogie Atọkpẹre. Isẹ. Etamẹ ẹvbo, wa bu khian. Atọkpẹre. Uwa ya mayọ mayọ. Isẹ. Mẹ ọ gie na tie uwa. Igboko. Enogie Atọkpẹre. Ya nẹ vbe owa ẹgun rẹ. Yọnẹ Enogie. Tama rẹn wẹ ọ gha dee, osisi ne ọ ya ye ọba fi ne ọ mu lele egbe rre. Enogie Atọkpẹre. Ẹvbo mwẹ. Isẹ. Enogie Atọkpẹre. Isẹ. E khama owẹ ne ọ wẹ gu irẹn dee. Enogie Atọkpẹre. Isẹ, isẹ. Ọdọmọ. Owẹ. Atọkpẹre. Ọ bu khian. Ẹvbo mwẹ, wẹ egbe gbe ọ bu khian ne uwa ya. Uwa fi okun. Atọkpẹre ogie wa. Akpata. Atọkpẹre ogie wa. Osisi ne ọ gu ovbuẹ na ne ọ ya ye ọba fi, ne I dọlọ tae wẹẹ mẹ ọ gie na tie uwa. Ovbuẹ, osisi ni mu ye otọ. Iyayi, ọ gha kẹ gha wẹ ọkpadi ne uwa wẹẹ, wa ghi vbe ye osisi ru vbe otọ mwa, wa gie vbe ọkpadi ne uwa, wa fi okun. Wa tọkpẹ ogie mwa. Akpata. Wa tọkpẹ ogie mwa. Wa eva na, wa ghi mu osisi na, gha rrie owa. Wa ya kpẹ ne ikpẹdẹ iwe nẹ. Ọ gha rre ikpẹdẹ iwe nẹ, I ra werriegbe gie ne uwa mu ẹgun mwẹ. Ọna nẹ mwẹ kpẹn ne I tie uwa ba. Enogie a tọ kpẹre. Ọkpadighe na khin ne Nọyaẹnmwa ru na. Vbene mwẹ wa ya mu osisi rre. Ọ wẹ ne ọ khama akpata vbe, ne ọ wẹ ovbi ẹre wẹ iran rrie okhuo, ne iran ya kpe osisi rre. Ọ ghi ya gie iran ba fi a vbe ọ ghi ye osisi ru. Ọ ma te vbe ru ogbọ na dẹ. Ọ ma o, ọ zuọ ne emwi na kọyọ ọkpẹn odẹ, ọ gha zọ agbọn hia bẹghe. Osisi, iran ohuẹ, ọ ghi ye osisi o. A gha emwi ne ọ gu mwẹ guan yi nọ nia, a tie ẹre nọ ẹvbo ọre wẹ a na mwẹ ghe emwi ne I họn vbe ọ ya dee. Ohan gu mwẹ nọ nọ na. Ohan gu mwẹ nọ na o, I mwẹ ọmwa mu egbe khuẹ. Ọghan ne uwa. Ọ wẹ ne a ye na ne ọ ka ovbi Ozegbe ru. Ọ ye mwẹ wẹ danmwẹ rre nẹ. Ẹmwata. Mẹ danmwẹ rre, ọ rre nẹ. Mẹ vbe, ọmwa ọbo akpata. Akpata, akpata. Ovbi ẹre vbe suẹn ye, vbene ogie. Wẹ do ma vbe ye. Eko wẹ khama wẹ, danmwẹ, ọ rre nẹ. Ogie wa tie mẹ ban, ọ tie ma wẹ, wẹ ma wẹ mẹ ọbo ma khin. Wẹ, wẹ ne ima kpe osisi rre. Ma kpẹ mu gie mẹ mu a die ẹguae. Yọ hẹ ya ru ya. Ma bu mwẹ. Osisi. Idadọ ẹkpọ ghe a. Ai wa lẹ, a lẹ zẹ vbe, ọgbọ ha, wa lẹ mu gie a die ẹguae. Ọ kha mwẹ vbe kpakpata, ọ ghi wu vberriọ, mu a dee. Na mwẹ. Sokpan, otu ma fe mẹ, ne ọ ye emwi ni ya kha. Na mwẹ. Wẹ yayi wẹ, ọ kha mwẹ akpata, ọ rre ototọ ẹmwẹ na. Irẹn nọ. Mẹ ye wa nọ sẹ, ẹdẹ, ọ wa vbe. Mẹ vbe o sẹ do wẹ, danmwẹ mẹ yu kaba, ẹ tọ tama vbe ogie ma. Sokpan ikọ mwẹ khama mwẹ sẹ do wẹ, osisi ne a khian mu rre ni. Wẹ a miẹn ọbo mẹ khin, ọbo ẹ, ọ vbe khian akpata, ma khian danmwẹ egbe ghe. Na mwẹ, ẹtin wẹ ya fẹ. Emwi ya fẹ ne uwẹ, uwẹ vbe ọ ha. Erha vbe rre okpema na ho. Emwi ya fẹ. Ọwọ si nọ rọ ni. Ọ ya dun mwẹ. Mẹ ye kpe ni avbe emwa dan. A ma wẹ ma rre. A ma bi mẹ to bi mẹ. A ma wẹ to bi wẹ. Oh, Daniel. Ogie ma rẹrẹ, akpata vbe rẹrẹ. Ogho fi khọrọ ya go. Mẹ. Ogho fi khọrọ ya go. Mẹ. Ogho ha kuku nẹ. Ogho ha kuku nẹ. Agogo ni yan. Ogun ni ya sẹ. Mẹ, a da mẹ ghe vberriọ. Akpata, ọ vbe okhuo vbe gbe kan mẹ. Mẹ, ebi ye bi mẹ. Mẹ akpata kan da mẹ ghe obọ. Dede akpata sọ obọ na sẹ wan na. Dede ọ suẹn na. Da ilu ẹ fo. Da ilu ẹ. Mẹ, ebi ye bi mẹ. Ogede yan kan. Ogie ọbo. Obọ a kuku nẹ. Akpakpa. A vbe gbe. Ẹtin wẹ ya fẹ. Emwi ne u gu mwẹ ya fẹ. Uwẹ vbe ọ wa. Erha vbe rhirhi ne ọ kpe ma nẹ ho. Wẹ si mẹ sẹ kpata. Emi ọe. Emi ọe. Ya i dun ẹ. Ikpẹ sẹ sẹ sẹ. U ya dun ẹ. Na kpe mẹ wẹ, dẹ, ogie mwẹ khian tie mẹ wẹ, ma do ri ovbi iran rre owa ma wẹ. Mẹ a dun ẹ sẹrriọ. Ẹgbẹ mẹ a wa, ọ tọn sẹrriọ. Ya wẹ yi, ya wẹ yi ọdọ mwẹ, ya wẹ yi. Akpata, akpata, dẹ, dẹ, akpata sẹ obọ na. Wọ bẹghe, wọ bẹghe, wọ bẹghe wa ẹvbo dọ. Mẹ. Ẹkpẹn ne u ko, ta kpia. Bẹghe, emwa ma kpata nọ. Ebi mẹ ghẹ o. Ẹ lẹ ogun ma to wẹ ye, mẹ ne mẹ vbe bẹghe, mẹ a mu egbe. Sokpan ọkpa nọ, obọ khian koko nẹ. Gie nọ, a vbe tọn nia. Ọghe fi okẹrẹ ya. Ọkọ, ọkọ nọ kpẹ. Isakpara ne ọ bo, kene uwa rhie ye wa kpaegbe, wa ma ye ekhue mu ẹdẹ. Wa ma ye ekhue mu vbe ẹdẹ, ke wa rhirhi a ye wa to mu. Wa to mu, wa do gbinna igbinna na mẹ. Wa do gbinna mẹ, erriọ nọ. Ke ne a mwẹ ni rhirhi a ye, ke ne imigho ni rhirhi a ye, ke ne ọ rhirhi a ye, a gie egbe ni, a gie egbe, a gie egbe, a ye ekhue mu mwẹ, a ye ekhue mu mwẹ, a ye ekhue mu mwẹ, a ye ekhue mu mwẹ. Wa ye ekhue mu mwẹ, wa ye ekhue mu vbe ẹdẹ, wa ye ekhue mu vbe ẹdẹ. Wa ye ekhue mu vbe ẹdẹ. Isakpara ne ọ bọ, isakpara ne ọ bọ, isakpara ne ọ bọ, wa ye ekhue mu vbe ẹdẹ, wa ye ekhue mu mwẹ. Ke ne a mwẹ ni rhirhi a ye, ọ gha mwẹ ọmwa nọ, ọ gha mwẹ eni nọ. Ye osisi na khọ obọ ya kẹga. Ọmwa na gbọ nọ, ye osisi na khọ obọ ya kẹga. Isakpara ne ọ bọ, wa ye ekhue mu vbe ẹdẹ, wa ye ekhue mu vbe ẹdẹ, wa ye ekhue mu vbe ẹdẹ, wa ye ekhue mu vbe ẹdẹ. Wa ye ekhue mu vbe ẹdẹ. Wa ye ekhue mu vbe ẹdẹ. Erriọ nọ. Wa ye ekhue mu vbe ẹdẹ. Ẹ ye ekhue mu mwẹ o. Ẹ ye ekhue mu mwẹ. Ẹ ye ekhue mu mwẹ. Isakpara ne ọ bọ, ẹ ye ekhue mu mwẹ o. Ẹ ye ekhue mu mwẹ. Ẹ ye ekhue mu mwẹ. Asọn dododo, a wa sọn dododo, a wa sọn dododo, a wa sọn dododo. Mẹ ne ọ rre, mẹ ọ yan wẹ. Iran wẹ asọn ma bu yẹn, a van bu. Ọna ọ ya mwẹ lẹ bu ra dee. Ọna ọ ya mwẹ mu osisi ne I ya gbe ni lẹ bu ra dee, rhunmwuda u do lẹ ga mẹ, ne u gie ga, ne u gie ga, rhunmwuda ogie mwa wẹẹ, ke mwẹ ya fi ikpẹdẹ iwe nẹ, ne I do gha do ghẹ, ne I khian tie ne iran lẹ osisi lẹ mu bu ra dee ẹguae. Ọna ya mwẹ lẹ mu osisi bu ra dee, rhunmwuda u do lẹ mẹ, u gie ga mẹ. Na miẹn wẹ ọkhọ na ọmwa na gbọn emu esi na da, ọ na tọ ya si ẹkia nẹ. Gie egbe, wa gbe ẹgbẹe ghẹ, wa gbe fo. Ọkhọ ne ọ gha mwẹ, kemwikemwi ye ne mu ẹda, ọmwa na gbọn ne mu ẹda, ọkhọ ne ọ gha re ni. Kemwikemwi ne imẹ rhirhi mu ẹda ne a kọ na kọ gha obọ yọ ẹkia nẹ, isi ekpua, gie egbe o. Wa gbe ẹgbẹe ghẹghẹ, na wo, wo na mẹ o. Irẹn wẹ imẹ ọguosu mwẹ gẹdẹgbẹ, sokpan asọn na ọdiọn, da ya wẹ asọn ma bu, a van bu yẹn, ọna ya mwẹ ka lẹ bu wẹ a dee, u do lẹ egbe na wẹ, da wọ ọdiọn. Rhunmwuda osisi na ye unu lẹ mẹ ne ikpẹdẹ iwe nẹ, na mẹ kemwikemwi ne I ya ru rriọ, u gie a ru sẹ mẹ, u la wo sọn. Itian wẹ, itian wẹ, ikpẹdẹ iwe nẹ ọ kpa. Kọmwakọmwa ne ọ rhie sẹ eke ne I ye vbe ne ima na gua yin, u gie ọmwa rua. Rhunmwuda u gie a ye life ọmwa rua, ya mwa ru odẹ. Ya ke mwa fi ikpẹdẹ iwe nẹ, I de do ghẹ ghe. U gie gba mẹ o, gie gba mẹ o, gie gba mẹ o. Itian wẹ, u dẹ yọ. Uvbi na mẹ te kue yọ mẹ. Uvbi na do gha re igba khian mwẹ ra wẹ ọdọ ọvbokhan mwẹ. Emọ khian ọmwa ne ọ ghọghọ sẹ ẹvbo na. Ke, ehe ni nian, eh? I vbe do gha ku ye guẹ. Mo understand, ku wẹ o, ke baba ke iye. Avbe a emwa ni vbe ku ghẹ guẹ. Emwi ne ọ ma nọ. Emwi ne ọ ma nọ, ya guẹ guẹ. Uwa emwi ne a wa ta sẹ, wẹ gho sẹ wẹ nọ. Wa wẹ avbe a to ugbẹnso, ugbẹnso na wa tota na, ugbẹnso ya kẹ uwẹ khu wa. Uwẹ khu mwẹ wa de nian. I do khama wẹ. Ekhue ne uwẹ vberriọ. Wẹ ti. Ẹ ti guẹ guan. Mẹ mwẹ ọtẹn vbe uwẹ, levba sẹ evba, ọse wẹ kankankan ẹre nọ. I vbe do a kpokpo egbe yọ wẹ ya. Wẹ rre evba ni nẹ nian. Ọ ma rẹn ẹmwẹ ne u khare, ya tama ẹn. Ẹmwata. Ẹmwẹ ne ọ rhirhi kha ya do tama wẹ. Ne uwa tama ẹko wa rhie nẹ, ẹmwẹ ne ọ rhirhi ta ka obọ gu ẹguan. Ya gu ẹguan. Ọnisẹ, ọnisẹ ne a mu ba, ẹ? Wa kọlọ, Alimọ mẹ. Alimọ kẹkan. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ọ vbe rrọọ nia rre ba. Ọ di ọkpa nọ. Alimọ, ẹhẹn. Wẹ eva ka viọ nọ. Ne u miẹn eke na gu ẹguan nọ kue. Ya viọ igbe nọ. Uwi, ọwẹ nọ. Igbe mẹ a wa viọ nọ. Ai! Wẹ se ya gu ẹguan. Ọna na mẹ nẹ koko rẹ sin na. Wọn vbe fi. Mẹ ti le vbe o, igbe wọ mwẹ. Ah, o i che wẹ nu, beans ni irẹn mu ye na na wẹ ne u lẹ nian. Iwi ẹtin, mẹ rrie. Irẹn ti le, azẹkpẹ ya lẹ. Enogie Atọkpẹ. Isẹ. Ẹvbo mwẹ, ikpọnmwẹ uwa ya fẹfẹfẹ. Uwa fi okun. Wa tọkpẹ ogie wa. Akpata. Wa tọkpẹ ogie wa. I kakabọ kpọnmwẹ uwa ye iwinna ne uwa winna. Zẹ vbe osisi, na wẹ ne uwa mu aro uwa ne uwa ya ikperre. Wa wẹ ẹse ne ọ ru ne uwa ghi vbe owa. Isẹ. Ohuẹ. Enogie Atọkpẹ. Wa ru, u mu osisi na lele egbe gha rrie owa. Ọ gha rre owiẹ fio ẹghe ivbiẹro, owiẹ fio vbe ẹdẹ a da gbe. U mu osisi na gha rrie ughe. Ọmwaikọmwa ne u rhirhi ka miẹn, u mu ẹgun mwẹ. Enogie Atọkpẹ. Ẹ i re esi mu na khian ya han ẹre. Gie vbe ugie vbe afẹ. Isẹ. Vbe iyeke ọna, uwa fi okun. Wa tọkpẹ ogie wa. Akpata. Wa tọkpẹ ogie wa. Wa ta vbe odaro mwẹ, wa na wẹ wa ho ne ovbi uwa ne ikpia rhie ovbi mwẹ ne okhuo. Zẹ vbe amwẹ. A i rriọ. Erha mẹ kha ẹvbo. Wẹ na tọ wọ gba ẹre gẹrẹ ta. Ikueyọ. Enogie Atọkpẹ. Ẹdo wẹ a biẹ ọmọ rrie ọmwẹ. Ọ gha gha rrie ikpẹdẹ ọkpa yan ugie ne ọ dee, I ho ne uwa viọ ivbi uwa ni gha dee, ne a ya osisi ne uwa kpe na ya danmwẹ iran. Ne osisi na la egbe, ọ sẹtin wu. Ne osisi na ma ghi la egbe vbọ, ọ rhie okhuo gha rrie owa. A gha vbe miẹn wẹ a ya danmwẹ iran ghe osisi ma la iran rhọkpa egbe. Ọnii nọ wẹ wa ma kpe osisi, iwinna ne a mu ne uwa ne uwa ya winna, wa ma winna. Iyeke ọnii, a ghi ye uwa eva, a ya gbe uwa nẹ osuẹn gbo. Gie vbe ugie vbe afẹ. Iye, ere ne ogie na dia? Hẹ. Ọ ese ne na ni wa le kere vbe rọ a dee. Emwa khian ya gbe. Awa. Awa. A do, ọ isi ne do ya danmwẹ ọmọ. Awa. Ẹ sunu o. Ẹ sunu o. Ọ kha mwẹ na ghẹ uwa fiokun. Ne uwa mu ohu egbe na. Ọ gha wa miẹn mwẹ vbe odẹ, ẹ fiẹ. Enogie ke wa kha wẹ, wẹ wa rhie isi da, rẹn fiẹ nẹ sin. Enogie ke gua. Hẹ, awa, ikuẹ o, kpọmọ ọkpa ni mwẹ, awọ ọkpa ni wa ya dẹghe. A wa do gbe wa, awa, iwa ẹre, ikuẹ, irẹn emwi ne iran ru, iwa emwi ne iran ru sẹ, ọ ke de vberriọ. Ya rhie mwẹ lẹ. Enẹ ni a wa ku ugbo rre vbe na, ya wa khama ẹn. Ya rhie mwẹ gie ọtẹn mwẹ ne ọ rre udo odọ, ne ọ wa tota ye odọ. Ne orinmwi wa tota ye odọ. Ọ ke sẹ ẹghẹ ne iran bu. Awa, I wa mu ne ọ ye ukpo isi ye owa. I ku ẹvbo. Eya vbe iye o. Pa, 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 pa. Kpa, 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 kpa. Larre, dọmọ. Dọmọ sa. Vbe uwa kede, a wa. Osanobua ẹ i khin, ima do kpe orhunmwu ne ọ ma vbe ẹvbo na. Osanobua, Osanobua nọ ni khin. Osanobua ọghe odua, Jesu ne ogie. Ẹ wa khin. Wẹ, ima do kpe orhunmwu ne ọ ma vbe ẹvbo. Vbe ẹvbo na? Eya wa kọ. Dọmọ. Imọ. Dọmọ. Kọ. Dọmọ sa. Akoyọ. Dọmọ. Wa rre, wa rrie. Wa rrie, rhunmwuda wẹ, emwi a wa, ẹ wa khian vbe ẹvbo na na. Orhunmwu ne ọ ma ma kpe khian. Ya, nta wa lare, wa lare. Iye mwẹ ẹguẹ Enogie, ẹ wa rrie na. Rhunmwuda wẹ, Osanobua ne uwa ga, Enogie ma wẹ, ọ rhie abe ọghe enikaro. Wẹ, ọ na wẹ, ekẹ ọmwa kọ ọmwa ne I miẹn. Ne ọ gọ Osanobua wa ga ni, a ba imu adiẹ ẹguae Enogie. Ọ ma kpe ni dan. Iya. Osanobua ma kpe khian. Ọ rhie abe enikaro. Ẹguae Enogie, ẹ wa rrie na. Ẹguae Enogie, rhunmwuda wẹ, Enogie wẹ ne a lele ẹvbo na khian. Kọmwa kọmwa ni miẹn ne ọ kpe orhunmwu ne ọ ma ni, ni mu ẹre, rhunmwuda wẹ, Osanobua wẹ uwẹ ga na, ọ rhie abe enikaro nẹ. Ora vbe a sẹ efa, a ya decide dọlọ uwu, ẹ wa nẹ na, wa sẹ ẹguae Enogie. Ide, baba, la wo wo. La o. I ma ba rẹn osa, I ma sikọ ẹre, I ma vbe họn evba o. La wo wo, la o. I ma ba rẹn osa yeye, I ma vbe họn evba o, I ma sikọ osa. La wo wo. Wa wọn ja mwẹ khian. Ivẹ si a ni vbe ẹdẹ. La o. Evba ẹdẹ. Iya, guan ye. I ma yayi. La wo wo. I ma họn, I ma wo, no, I ma họn, la wo wo. Ibiẹka na o, ibiẹka na, ibiẹka na. I ya te, wa ghe. Enogie tọrọ mwẹ wẹ, keke ni ya mu esile ne egbe. Iran wa lẹ. Do esi rọ bọ nia, I viọ nian vbe owẹ. Ọmọ na wa gbotọ. Ọ ma, ọ ma, ya mu esi, ya mu esi, ya dẹgbe gualọ uwa. Owiẹ! Ọtẹn ruẹ a dee ma, ne ọ re sẹ owa ruẹ, ọ rẹn yan tama ruẹ. Owiẹ! Owiẹ, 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 wẹ te nu wẹ a ta khin, wẹ a ta khin ma rre. Na wẹ paka gbẹ, rhunmwuda ẹdẹ. I ma dee nọ. Owiẹ! Mẹ! Irẹn ghe wẹ, kẹkẹ ne a ma sẹ, wa lele uwu iyo, lele uwu rre. Ọ te na bu ya dee, na wẹ ya tama. Ẹmwẹ uvbi, I ma dee. Ọ la mwa ro. Ọ rre ọmọ niọn, yo ni rhie ẹre gua. Ghẹ, do mwẹ ne uwa ta. Ẹdẹ ọvbehe egbe dan, uwa bu uwa, do do tie mwẹ ke owa kpa. Do a ta, tama mwẹ emwi ne ọ ma khẹke, ẹmwẹ uvbi ọ jẹ wẹ. Uwa zuọ, u zẹdẹ nẹ wẹ ye. Mẹ. Kọ uvbi, i ru egbe wa khin. Iya! I ma ru uvbi, I egbe ma khin, I de uvbi, na ọ rhie Enogie. I tama wẹ, I gu ẹmwẹ gie a dee. Erha mwẹ, Enogie, ẹ a te a hin nọ. Enogie, ẹ a te a nọ. Sokpan, iran ma mu nẹ o. A vbe bo ni ne ọ te a sua ye. Ukpo, ọghe Enogie ni. A le mwẹ, ọ le mwẹ ga. A biẹ uwu izi, a biẹ mẹ. Mẹ, imẹ ni na. Otiti ne Enogie. Wẹ, ya ya ta ẹ ma gbe. Ọ ma la ẹgbẹ ọmọ ti rhie ubi. Ẹmwẹ ti la ẹgbẹ rhunmwuda. Avbe igbama rẹ wẹ na ya lẹ nẹ. Rhunmwuda na mẹ. Ọmọ ti rhie ubi. A, ye obọ ye vbe miẹn ọghe okpia ẹdẹdẹ i rre ẹvbo na ye, ye uvbi a rhie uwẹ. Ọ zuọ ne ima. Wẹ gbe do tie mwẹ. Owiẹ! Owiẹ! A bẹghe ikuo na. Ẹ wa rre, I sẹ kherhe otọ. Uyi owẹ rhie lọ. That's why. A mudia hẹ dọ re. Ehọ ne uwa. Nani? Egbe wọ mwẹ o. Ọ vbe a ghe vbe ye. Iran wẹ a te wa mu dede ma mu akha ne u na, ẹ te rhie ebe gie ọmwa. A vbe khua. Ẹ, ọ vbe mẹ vbe ye o. Ọ i sunu. Ẹ, oke ma vbe ti ma vbe akpata. Osisi ne wẹ na kpe, ne wẹ na ya na mu gie. Ọ wẹ ma. Ẹ, ọ wẹ mọ ima biẹ, a khian ya da mwẹ. Awa. Nọ ghe mẹ te, aragbọn rriọ, ọyẹn hia rrie ovbi irẹn, ọ na do si do. A vbe wa, a ma yan hẹ mu. A wẹ sokpan a gha vbe dan vbe emọ vbe de, osisi na kpe ma la mẹ egbe, a wẹ ma rẹn hẹ do ya dan mwẹ. A vbe wa, iya. Ọ khe ya, wẹ a, tobọ mẹ nọ mẹ la mẹ egbe, eyi ma ya sẹ, ya wo ẹbọ ne ọ winna dan, ima ya vbe da, oko mẹ, na vbe, iya. Na vbe a la ma nẹ. Uwa ẹre. Na ye na. Owa mu mẹ nẹ, mẹ hian hian na nian. Te a te vbe do je. Emwi ne ọ ma te nọ, sokpan mẹ ọghe ebe nọ. Mẹ ọghe ebe nọ, ovbi mẹ te ovbi ya rufu. Osanobua mwẹ. Mẹ kpa ya te ye ifi nọ khuan, nọ mu ye otọ vbe ogie mwa. Ero wegbe na khin na dọ mwẹ. Oko mẹ ni wa. A te, mẹ te gha ro ovbi ọmwẹ a. Ukpo ne iran suẹn a bi khian mwẹ. A, ọba ne ọ rre vbe ẹghẹ ni. Ọna wa vbe a la ma. Nọkhua. Ẹ o, a wẹ a vbe fi ọmọ nẹ, de isi na fi ma, na fi ma la ọ. Ọ ye vbe a mọ vbe, nene isi na, ọ do mu dama, a do ya gbele ima wa. A miẹn ọmọ ne la ma egbe rriọ, a ye ima ya. Iran ye egbe iran zẹsẹ uwẹ. A wa, oghian wẹn. Oghian wẹn, oghian ọmọ. Imi a lẹ ye ẹvbo na rria. A lẹ a. Da ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ sẹ. Vbe iran yan ẹvbo, avbe ogie, vbe iran yan ẹvbo, ẹvbo ẹ ma ye. Imẹ rre ọbo kha mwẹ ẹkan. Ha? Ọ na vbe a la ma nian. Ba mọ. Mẹ te ni mẹ te wa ru fi ma. Mẹ ya gbogbo. Mẹ ni wa, a te mẹ nẹ. A mu mẹ ni a ta mu ẹsẹ. Ọ ya ku fi mẹ wa ya do nẹ. Ikpakpa, ikpakpa rẹ mẹ wa gu nẹ. A wẹ na ho yọ vbe do ho hian. Ikpakpa rẹ ọ yi mẹ a gu na, ọ di mi sẹ yo. Kakabọ. Ikpakpa rẹ di mi sẹ yo. Iye do. Rhunmwuda ẹmwẹ okhuo, vbene a mẹ gu wẹ ne iran kpe osisi, ọ sẹ oghian mwẹ o. Ah, ọna vbe sẹ na kpe osisi ba, emwi ne ọ rre ọmwa rre o. Te ọ ma wẹ iran rhie okhuo, do khama ẹn wẹ sẹ obọ. Vbene igho na kpe osisi ni, emwi ọvbehe gha la rre vbo? A wẹ ya ghe emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo Enogie. Ohiẹn titi vbe ẹvbo na na bu ẹvbo ẹvbo na na ye họhọn. Ọ wa la khian vbe ẹgogo. Hey! Ẹkako mwẹ ghẹ wu mwẹ o. Irẹn emwi nian o. Irẹn emwi nian o. Agẹdo! I ma tian okpia nọ yeye. I ma tian okpia nọ yeye. Kpasiẹ! Enogie ta wẹ, osisi kẹkan, ọ vbe te ladian, wẹ iran rhie ovbi irẹn, iran i fi ẹre ya vbe danmwẹ wẹ na lẹ khian wa ni ikpia rre ẹvbo na. Eu, baba be. Agẹdo, vbe mẹ ye, mẹ mu egbe nẹ. I wi mu egbe nẹ ne a khian. De emwi ne ọ sunu, igue kere ke a la igue na. Erha mwẹ, ọ rre ẹke ne ọ gha Enogie. Emwi ne ọ rre erha mwẹ egbe, avbe ẹgbo, I gha rẹn uhunmwu isi. Ẹre a rre egbe, ẹ la. Ẹmwẹ te la na. Mẹ, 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 mẹ. Mẹ. Ugbẹn mwẹ, I miẹn ọta na kpa, mu kpa. Iran muẹn. Ẹmwẹ ti gbe, awa. Ẹ tama ruẹ. Ẹ wẹ ye. Wo okpia. Ọfo. Akpagbọn na khin. Ẹrọ te biẹ muẹn. U wa ho rua. U bọ muan. U wa ya Enogie. Iyo, atete o. Ọ wa ta ni iye ghi ye ọgha nẹ ikhian onisan. Osisi ne ya gbe aro eva. Uwẹ khian mu ẹwẹ da. Odọ isi ni. Ọmwa sa va iran na lẹ, u na ru wẹ khian. Ọ wẹ wa to mwẹ. Ọsọre, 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 ọsọre. Ifuẹn nuẹn, I wa ya do asẹn. Ẹ, u gha ma wẹ. Ẹdẹ okpia. Osa ni iran ma Osa sẹ. Osa ni iran ma Osa sẹ. Wa Osa, eke ne Osa sẹ. A te wẹ Osa. Imẹ ye, imẹ ye. Mẹ bo ma ta ya kpa. Bo ra mẹ. Mẹ, o yi na. Ugbe ra mẹ. A ta ya kpa. N wo egbe. Mẹ o gbogbo. U de bo, u mu isọn rre egbe. Lasata, bọ mọ wa gbọn. Fiẹ kua, mọ si yọ ẹgba. Ẹ tẹ ghe. A khian, ya hu ya, bọ mọ wa gbọn. Rhunmwuda. Wẹ ne gian gian na. Ẹghẹ ne ya fẹ lẹ. Wẹ ne gian gian, ne agbọn vbe ma, ne agbọn fi. Iwẹ ya gie asẹn, fuẹn nuẹn. Fuẹn nuẹn. Ọsẹ, ọsẹ yo, ọsẹ yo, ọsẹ yo. Wa ya hu ria, wa vbe ra vbe odọ. Iye Ozogie. Imẹ mu guẹ na, na wẹ na gba zẹ na kẹ na. Nigeria, ọvuọsẹ, ọvuọsẹ, amẹ vuọsẹ, kiọkiọ ọdọ nọ, unu nẹ. Ẹmwata. Unu zẹrẹ ogie mwa nọ kan, unu ma ghẹ Ozogie. Ẹrigbe ẹghẹ sẹ, ẹghẹ bu ọkpa ghẹ, ne ogie ẹghẹ ne ogie bu yọ, ẹrigbe ọkpa. A ke miẹn wẹ ọkpa, mẹ iran zẹ vbe owẹ, wẹ ma ghẹ Ozogie, dada ọmọ ma gbe wa. Awa. Dada ọmọ ne Awa. Mẹ iran zẹ vbe owẹ, na gualọ eke na rhie na, na suẹ, na rhie, ẹvbo ne ọ diake ma na, ne ọ diake, ne ọ diake, ne ọ na rhie iwu ma lẹ. Ọ deghẹ ra sẹ nẹ, de ọ nẹ mẹ, de ọ nẹ mẹ wẹ, iwu mwẹ lẹ wa rre. Ẹmwata nọ na mwẹ. De ne erha ma, iwu mwẹ lẹ wa rre ogie mwa, ima miẹn ovbi mwẹ lẹ. Ẹmwata nọ. Ẹ mẹ, wa ghẹ. Ẹmwata nọ na mwẹ. Na si oka, na wa kpọlọ ko na suẹ kpa vbe asọn. Ra, na suẹ fua. Na suẹ kpa, nọ mu koko tobọ ẹgbẹe odọ. Na ọmọ nọ ye emwi yeye. Ya gha wa rre emwi ne ghe. Wa kpe wẹ, ukpe ni ma rrie o. Ẹ lọ sẹ. Ẹ mi gbọ na dẹ. Mẹ sẹ a wẹ ne ọ mu ghẹ akpata yọ ghẹ. Wẹ nọ, yọ ghẹ. Ẹ wẹ gbẹ si ẹ o. Na mwẹ. Ẹ vbe dehọ. Ẹdẹ egbe wẹ fio, ovbi ẹre ọghe nene. Ẹ ghi vbiẹ ẹro. Ẹ ghi vbiẹ ẹro nian, wa rhie ẹkpa. Wa rhie ẹkpa. Ọni gbọna. A vbe tie na. Ẹ ha vbiẹ, ẹ wẹ ya mu ẹro, asọn. A vbe tie na. Ba ke ya mu ẹro. Ẹo. Vbe ẹdẹ iran, ọ je na, ne ọ mwẹ ya kpa. Ọ i kẹ ikpẹdẹ ke Esogie. Ne ẹdẹ ne Enogie i ta ne ọ gba. Ẹo. Ena mwẹ ma yo. Ọ ma yo ya tama Enogie. Iwẹ ne ọ ya tama Enogie wẹ, a ma miẹn ọmọ. Ma gualọ ẹre khian, a ma miẹn ọẹn. A ma rẹn, te I ta nene okhọ, te iran ọ ghi gbe wa ye ẹgbo na, a ma rẹn. Ne ọ ya tama Enogie, ena ni ma kpa vbe owa rre. Ọ ma yo ya tama ẹn. A? Hẹ. Hẹ. Ẹo, wẹ ne ọ rre vbe na, ẹ mọ bu tie owa. Wẹ ne ọ dee, ya degbe kan ẹre ye ehọ. Ne ọ bu Enogie ne ọ ya khama ẹre, te Enogie a na deba ẹre gualọ ẹre, ma koko a gualọ ẹre khian. Ma koko a gualọ ẹre khian. Erriọ ọ ha ye. A gha zẹ gualọ ẹe, ọ do la ye enogie orhiọn rre. A keghe ukpẹdẹ ne iran ta, ọ gba gberra. Ẹkako mwẹ, ẹwe mwẹ, ena ye na. Ẹwe mwẹ, ta nẹ. Imẹ ọmọ na gbe, imẹ ọmọ na ya danmwẹ ukhun. Imẹ ọmọ na ya danmwẹ ukhun o. Hẹ. Wa la wa mudia khẹrẹ o, ya gban wẹ. Ọ ma vbe. A i mudia khọe. Wẹ wẹ de emwi ne uwẹ bu ẹre gbe ọgba, a ya viọ emọ rre. Ẹ wa fi uwa vbe uwa rre si. I ma miẹn ọnrẹn lẹ, ẹ i re owa. I ma ghi leke wa lẹ sẹ, ẹ i re ban. Ẹ i re vbe gu ma wẹ na di ukha wẹ ghẹ obọ vbe nọ lẹ. Akpata. Mẹ fẹ ogie ne a ye oguẹ vbe ni. Awa! Mẹ khẹ ogie ne a ye oguẹ vbe nian. Awa! Gbẹdẹ ne I ye gha ba, wa ma na miẹn emwi wa viọ. Wa eva, ẹ i khian mu suẹ. Ugboko. Enogie, wa tọ kpẹre. Miẹn viẹ. Wa tọ kpẹre, Enogie. Tọkpẹ, yan ogie mwa. Avbe uwa fi okun. Ọtọkpẹ ogie mwa. Vbọ khin? Wo, irẹn vbe ọdọ mwẹ vbe ẹguae mwa. Na, ọtọkpẹ na wo wo. A wu ma rhunmwuda mwẹ, sẹ a, rhunmwuda emọ, u sẹ a la, ọtọkpẹ ogie mwa, ọtọkpẹ. Rhunmwuda emọ. La ogie mwa. Okhuo. Otokpe ogie mwa. Otokpe. Uwa fiokun kẹkẹ vbe akpata. Ne imẹ khama wẹ ne iran viọ ivbi iran ne ikpia rre. Iran na ru ẹre ruẹ, iran na ya wẹ ne ivbi iran lẹ kua, ne iran kpa yan ẹvbo na rre. Iran lẹ ogie mwa. Vbene emọ ni ma na rre, gberogbe a die ẹvbo na. Uwa fiokun vbe akpata, iran mwẹ ẹghẹ ne iran ya kpa vbe ẹvbo Ẹdo ni rre. Vbe evba sẹ evba, ọ vbe ke na khẹ mu ugbo sẹ a ke rhie iyan tọn. Vbene emọ ni ma na werriegbe a die ẹvbo na, iye iran ya ese ne iran ya ye iran zọ, iye iran zọ ẹre. Wa rẹn ighẹ emwa owa da. Kpaegbe ne u gha rrie eke ne u dia. Wẹ ne u kpaegbe ne u gha rrie eke ne u dia. Uwẹ ne iran mu ẹkpa mwa rria. Wẹ ne u kpaegbe ne u gha rrie eke ne u dia. Emwa te rhie mẹ ta yi. Emwa te rhie mẹ ta yi ogie mwa. Ne imẹ ta na, wẹ ma la wẹ ọ. Ma i tian. Ọ te rhie mẹ ta yi ogie mwa. Yi la o. La ogie mwa la o. Okọ. Enogie Atọkpẹ. Tama okhuo na rẹn rre. Gha gbe, gha gbe o. Gha mu, gha mu. Ọ ma gha gbe mọ na o. Ọ ma gha gbe mọ na o. Gha gbe mọ na, ye, ye. A gbe o. Gha gbe, gha gbe o. Gha mu, gha mu. Ọ ma gha gbe mọ na o. Ọ ma gha gbe mọ na o. Gha gbe ovbi Ọ bu yọ bu tuan baba. Baba ne baba, uwẹ ẹse, ẹdẹ vbe gbe, I na vbe yọ rre baba, baba, uwẹ ẹse vbe gbe mwẹ. Baba, uhunmwu gie mwẹ, I ye ye baba, I ma ru uhunmwu gie mwẹ, I ma ye fo. Baba, u vbe gie ne u na wẹ ne a die ẹvbo na. Baba, I i mwẹ ẹtin ne gbe mwẹ. Baba, ẹtin ya ne I ya lele ukhian, ẹtin ya ne I ya da wẹ, baba, ọ mu mwẹ sẹ ẹvbo na. Baba, ọ bu yọ bi tuan. Uwẹ ẹse ọ bu yi mwẹ, uwẹ ẹse baba. Uwẹ ẹse vbe egbe erha mwẹ ne u rhie mẹ baba. Uwẹ ẹse. Baba, I ta ẹsa sẹrriọ wẹ, uga mwẹ na, I ra ga wẹ sa yọ, ne u la wowo baba, ne u rhie ẹtin mẹ. Baba, ọ bu yọ bi tuan. Uwẹ ẹse baba, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Vbe eni Jesu Kristi. Uvbi. Isẹ. Koyọ. Ọbota. Kọvbe. Idomiọn. Ọmọ Uvbi lare. Tututa. Koyọ. Kọvbe. Egbe ma. Egbe ya wa ma. Kọ. I wẹ ne I do nọ wẹ ọta ọkpa. Rhunmwuda, emwi ne ọ sunu ẹdẹrriọ, I ma rẹn vbene u ya mu mwẹ. I ma rẹn vbene u ya mu mwẹ ẹdẹrriọ. Wa ya sẹ evba ẹn? Uvbi, iyẹn ne ọ maa, ikpolo ẹre hia. Osa ni ga na, ọ ya mwẹ kpa yan ẹvbo mwẹ rre, rhunmwuda wẹ ẹbọ ne iran ga, iran wẹ ne iran gbe mwẹ ne ebe iran, I do gha ga ẹbọ ghe iran. Sokpan ọkpa nọ, I na wẹ I ga, rhunmwuda ẹmwẹ orhu iyẹn ne ọ maa ni gbe khian na, ọ ye erha mwẹ vbe iye mwẹ, etẹn mwẹ ya, ọ ye iran ya gbele iran ya rua, ọ ya mwẹ kpa yan ẹvbo ni rre. Vbene uwa ta na? Ovbi, erha ọ dee. Ọ maa, erha mwẹ, enogie nọ vbe ẹvbo na. Sokpan ọ mwẹ emwi ne ọ rre otọ ne iran ru vbe edian. Ọ zẹ emwi na rre, I na wẹ ne I do tama ruẹ, ne u gha ghe otọ rrie owẹ yi. Rhunmwuda ọmọ osisi ne erha mwẹ wẹ iran ya fi ọmwa, osisi ni, a i miẹn ọmwa ne ẹ la egbe. Ẹ i na rre ne I do tama ruẹ, ne u ẹko ka rre emwa nẹ, ne u rẹn kpa emwa rre, ne imẹ mwẹ ka la ye otọ rre nẹ. Lahọ. Ọ maa, ovbi, iyẹn mwẹ ne u khare, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse ovbi. Ọ maa. Uwẹ ẹse. Kemwikemwi ne ọ rhirhi a sunu vbe odọ, mẹ a do gha gu wẹ rẹn, ne u wẹ vbene uwa ya ru ẹre, ẹkpa i kinkin na rre. Iyẹn mwẹ ne u khare. Lahọ. I khian kpa. Lahọ. Uwẹ ẹse. Ọ maa. Uwẹ ẹse ovbi. A dọlọ egbe do miẹn. Uwẹ ẹse. Kọ. Ọguọmwadia Diosa. Uhi. Ọbavan. Koyọ. U vbe rre do nẹ mwẹ mwẹ na. Wẹ zẹ ne I nana rre. Kọ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Kọ. I wẹ evbare guẹ. Uhi, u wẹ evbare gu mwẹ? Ẹ. Wẹ ya ẹghẹ uwa mẹ a gbe mwẹ. Wẹ zẹ ne I na rẹn. Wẹ sẹ. Ọna ka sọn. Wẹ sẹ. Vbe mu amẹ ba ẹre. Wẹ sẹ. Koyọ. Osa deba wẹ. Wẹ sẹ. Ọ ma, I khian kpẹgbe, ya dọlegbe rre ẹghota. Uwẹ sẹ wẹ, uwẹ sẹ kakabọ. Koyọ. Uwẹ sẹ. Hey. Ogie mwa tọkpẹ. Sir, vbọ ye uwa dee? Ogie mwa tọkpẹ. Odẹzẹ, vbe a rhie Odẹzẹ vbe obọ nọkpa vbe odọ. Ọmọ ovbi ru ne ima họn vbe obẹlẹ ni, vbene a te sẹ ẹzẹ. Ovbi ru, a ma rẹn ne ọ khin. Ima na wẹ ne ima zẹgẹ ru lẹ sẹ ẹguae. Ogie mwa tọkpẹ. Ma tama ogie mwa wẹ ghe emwi ne ima rẹn. Vbe ẹvbo ima na. Vbe ẹvbo ima na, ogie mwa tọkpẹ. Ogie mwa, ẹ oghe. Nene urhu, te egbe vbe wẹ ma baba. Mo wa ya he nẹ mwẹ, mo ya de ẹ. Nẹ mwẹ, emwi ne ọmwa ta. Ukpọn wa rẹn ọmwa guan ladian vbe evba kherhe kherhe. Ogie mwa tọkpẹ. Ọ ma gie. Izigha vbe ya gba khẹ emwi ima vbe ẹgbua. Ẹdẹ a gbe vbe akhuẹ, I a gie ne a khama uwẹ ne uwẹ lele uwa khian, ne uwa ya mu ọmwa ni rre. Ogie mwa tọkpẹ. Ọmọ wa khian. Iya. Ogie mwa. Na a ye obọ lele na khian, na gha kẹkan. Ẹ o. A gha ke na dede, wa dede obọ lele. A wa vbe a rre ẹvbo na. Udevbiri a ma emwi ne ọ sunu, a wa do du ọmwa mu. Ovbi ẹbọ. Ọmọ Osa, koyọ. Egbe vbo? Ọ wa ye ẹse. De u rhie evbare nẹ? Uwẹ ẹse kakabọ, uwẹ ẹse. I rhie evbare nẹ. Ọ ma. Uwẹ ẹse. Vbene I do nẹ mwẹ ọnrẹn. Uwẹ ẹse kakabọ. Koyọ. Irẹn wẹ eke ne u ye na, ẹ i ma ka rre emwa nẹ, ẹgbe okhuo. Emwi hia gha duna nẹ vbe ẹvbo, wa ladian. Rhunmwuda, osisi ne iran ya gbele ẹvbo na, iran ya khọn okhuo khian, iran ya gbele ẹvbo khian, wẹ ẹ i ladian, ẹ i ladian. I ma emwi ne ọ si ne erha mwẹ na i kuẹn, erha mwẹ ọ kuẹn ye ẹvbo, I ma emwi ne ọ si na i kuẹn, lahọ, ẹ i ladian. Afianma i rrọọ, irẹn emwi ne u khare, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Ọ ma. Aye, I rẹn ọta kpa. U gha miẹn okhuo ne ọ winna o, wa họn. Ovbi. Ọnii gu mwẹ na rhie emwa ni ẹmwẹ nuẹn. Sokpan ọkpa nọ, Osa ne u da zẹ, ọ gha rhie ma mwẹ wẹ ọvbokhan mwẹ nọ, vbọzẹ ne I na rọnmwẹ? Iran mọ. Osanobua uwẹ na, rẹn wa te emwi ya ma wẹ. Ọ gele wa gu wẹ guan. Uwa ye Osa ye ẹsiẹsi, emwi ọkpa rrọọ ne ọ sunu ne Osanobua rhie ma wẹ. Ọ khẹke vbene uwẹ ye na yan, Osa na, u yayi, I lele emwi na lele vbe uwu ebe ne ọ wanrẹn, u gha lele emwi hia fẹfẹfẹ ne u gualọ. U te nene emwi, ọ sẹ obọ nẹ. Ẹmwata. Ẹmwata. A de erriọ nọ, Osanobua uwẹ na, mẹ a wa gẹ. U ru ẹse baba, u ru ẹse. Ọ ma do kha vberriọ. A i kua lele ẹre khian. Rhunmwuda wẹ emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ gualọ vbe otọ agbọn na, uwu emwa na ẹre ọ ye. Ọ ma, mẹ a gu ẹ agosa na. Sokpan, Osanobua ruẹ na, ọ wẹ emwi ne I gualọ o. Emwi ma fian ma, okpẹ ne I ke lele khian, I ye emwi ne ọ re vbe ru mwẹ. I yayi, I wa yayi. Kọ. Ọ ma. A ma ye sẹ ọe. Uwa sẹ emwa, ima na wa mobọ wa, uwa sẹ emwa. Vbene ota wa ye na, vbene ya wa ru ẹvbo na, ọ wa ya ladian. A sẹ ẹgba, odaro. Wa gba kotọ, wa gba kotọ. Wa gba kotọ. Vbene ya wa ru ẹvbo na, vbene odẹ ota na, ọ yẹn suẹn nẹ sin. Ovbi ne uwẹ wa rẹn. Sokpan ọkpa nọ wẹ, kodaro, ọ mu isi, mama mu isi. Kodaro ni a wẹ, kodaro. Wa ghẹ so, wa ghẹ kodaro. A sẹ ba odaro. Wa ghẹ ya. Wa ghẹ ya. A miẹn ọnii. A gbe ẹsẹ kua. Gbe kua. Amiọbo! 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 Wa lẹ gba! Wa lẹ gba! Ọ wẹ! Wa la ọ! Wa egbe mwẹ! Wa la ọ, Osa i khin! Wa la wowo. Wa la ọ. Uwẹ! Ẹhọn Osa i khin. Iguọzedu i kere. Erha mwẹ vbe iye mwẹ deba etẹn mwẹ. Iran kpa gha rrie aghua. Orhu iyẹn ne ọ ma i gbe khian, ne uwa la wowo, wa egbe mwẹ. Wa la ọ. Ọ ma gbe khin. Ọ ma na gbe khin. Izigha na khin na na. Wa la ọ. Osa. Wa la ọ wowo. Ọ na izigha. Wa la ọ. Wẹ ghe do ẹ. Izigha nọ. Nika, nika pio. Wa la ọ wowo. Wa la, wa la ọ. Izigha. Wa la ọ, wa egbe mwẹ, wa la ọ. Wa la ọ. Wa la ọ wowo. Wa la ọ wowo. Enogie, a tọ kpẹre. Enogie, urhu ne ima wa tama wẹ wẹ ima wa rẹn ọnii vbe ada na la ye odẹzẹ. Baba, e wa na khin. Lade, gha ru wẹ, wa ho vbe ẹvbo na, izigha na khin. Ẹ nọ. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Wa gualọ khian. Ohẹn Osa i khin, baba. Ohẹn emwi nọ khin. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọ wẹ ohẹn Osa. Ohẹn Osa. Vbe ẹvbo ima na. Owẹ. Wa tọ kpẹre. Vbe mẹ nọ kẹkẹ. Enogie, ogie mwa nọ gbe, ọ ma la ọ. A na khin. Lare da wẹ ọmwa ne u khin. Osisi na kpe, ikpẹdẹ iwe nẹ, ọ ma la wẹ egbe. Da wẹ ọmwa ne u khin. Ogie mwa tọ kpẹre, Iguọzedu i kere. Erha mwẹ vbe iye mwẹ kevbe etẹn mwẹ, orhu iyẹn ne ọ ma na, ọ ye iran rrie owa. Ọ ya mwẹ dinna emwa na. Ogie mwa tọ kpẹre. Ohẹn Osa. Ọna gele rhie ma wẹ, ẹmwẹ uyinmwẹ na. Uyinmwẹ na, baba. Ọgbọbọ bu. Ọ gele rhie ma wẹ, ohẹn Osa. Na le kpẹdẹ iwe nẹ. Ọ ma la egbe. Ọ ma la egbe. Ah. Kpaegbe. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. A rhie ẹdagbọn ọmwa ne Osa, kevbe a na gu Osa ẹsiẹse, emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ sunu dama. Ogie mwa, emwa eso rrọọ ne u viọ ye owẹ dọ, ne a la wowo, ne a viọ iran ladian. Vbọ ya hẹn? Ogie mwa tọ kpẹre, ọghe odua ni ga, Osa ne ọghe odua, ne ọ rhie ma mwẹ, Wẹ ma sẹ orhuọ ne u viọ ye uwu Ẹdo. Boko. Enogie, a tọ kpẹre. A viọ iran ladian vbe ogba. Hey! Ọna gbobọ gbunu. Emwi ọyunnu a na khin ogie mwa. Ọna ma vbe sunu otọ na dẹ. Osisi ma na itu. Enogie, a tọ kpẹre. Ne emwa ne Osanobua khama ruẹn wẹẹ a viọ ye ẹgbẹe wẹ dọ, iran na khin. I wẹ ne I le emwa na khama ruẹn nian wẹẹ, Osa ne udazi ne ugbẹn vbe ugbẹn ga ni, ọghe ne ẹmwata ẹ i gele nọ. Ke ẹdẹ ne ẹ na kpa nian, mẹ, I gie owa mwẹ, ivbi ẹvbo mwẹ ya fẹfẹfẹ, ma rhie ẹdagbọn ima ne Osanobua. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Rhunmwuda ma do le emwa na miẹn wẹẹ ẹtin rri ọvbehe, vbe ọ gberra ẹtin Osa ne udazi. Osa, ẹ i ma khian ga sẹ ẹdẹ fo. Gie ẹvbo gie mwa sẹ. Isẹ. Erha mwẹ a tọ kpẹre. Baba lahọ. Ọmọ ni dia, ọmọ ni dia agbọn. I ka rhie egbe ma, I ka rhie egbe ma ruẹ. U ma ru vbene I gha re, vbene I gha re. Okhian ni na ye, okhian ni na ye ẹvbo nian, uvbi, uvbi. Banbanna nian, banbanna nian, vbene I na ka tama wẹ, vbene I na ka tama wẹ ne wẹrẹ, wẹ, ẹ i khian ya fi ẹvbo na, ya fi ẹvbo na werriẹ. U ma mu ẹsẹ, u ma mu ẹsẹ, I gie wẹ, I gie wẹ. Rhunmwuda ọna nian, rhunmwuda ọna nian. Deghẹ u ma mu ẹsẹ na, u ma mu ẹsẹ na. I gha rhie ẹvbo ni igue, I gha rhie ẹvbo ni igue wẹ rre. Ọnii ọvbokhu, ọnii ọvbokhu. Vbene u ma na ru vbene I gha re, u ma na ru vbene I gha re. Uwu gha vba wẹ o, uwu gha vba wẹ o. Ogieva. Ogieva. Urhu na ni mẹ mu obọ na, urhu Osa gele nọ. Iyayi. Ẹo. Urhu Osa gele wa na hin na. I gha wẹ emwi ne ọ khare. Ẹn, I gha wẹ. Ọmọ Iyayi ne I wẹ iran rọnmwẹ na. Ẹ baba. Gbagbe. Wẹ sẹ baba. Igboko. Enogie, a tọ kpẹre. Wa rhie ẹre la owa. Asamẹnẹ ya khuẹ ne ọ rri evbare. Ekhaẹmwẹ, wa gha do miẹn emwi ne ọ sunu, wa tota. Ọna rhie ma ima nian wẹẹ Osa ne udazi, ọ gele rrọọ. Wa ghe emwi eso ne ọ gberra, ne a na do gha kha wẹẹ ovbi ọna wẹ irẹn khian rrie ovbi enogie, nọkpa na wẹ irẹn khian rrie ovbi enogie, ne ọ ya mwẹ, ọnii ọ ya mwẹ khama, ovbi mwẹ na khama mwẹ wẹẹ ọmwa ne ọ ye Osa yi, ẹ i rẹn khian rọnmwẹ. Ọna ya mwẹ wẹẹ ne a kpe osisi na lẹ ikpẹdẹ iran. Sokpan emwa ima hia fẹ ne a ya danmwẹ, erhọkpa dee, ọ ma rhọkpa. Osa na kpa, ẹ ọ do miẹn wẹẹ, ọmọ ẹmwata. Rhunmwuda ọna, Irẹn, ẹ i khian rrie ovbi mwẹ na. Gie ẹvbo gie emwa fẹ. Isẹ. I ya werriegbe tie ẹdẹ ọvbehe, I ya wẹ ne a viọ ivie ne uwa werriegbe. Ogiemwa tọ kpẹre. Isẹ. Wẹ sẹ Ogiemwa. Wẹ sẹ Ogiemwa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ Ogiemwa. Ogiemwa tọ kpẹre. Isẹ. Wa ya rre.